Bukan kita isi kemerdekaan itu dengan beribadah kepada Allah. Peuduek bola bak lapangan sibuleuen, peuduek bola. Dakwah simalam, peuduek. Tapeuduek bola sibuleuen nyan na péng, na péng. Tapeugah teuk, tapeugah santunan yatim mantong. Hana péng, hana teupat mita. Lampah, watèe main bola, iteupat mita lampah, lam krueng peureulak taseumpom tigam nyan. Nyoe hai pala teuh. Peugöt lomba, lomba manjat pinang. Jameun Beulanda, ieu ureueng Aceh kabeh deuk, watèe ijajah tanyoe, ka deuk tanyoe, icok ureueng hana peue pajoh, icok breueh sikhan khan mok, ipasoe lam umpang lam balum, icuet-cuet, meugantueng teuk ateueh bak pineung, ikoh iboh geumok, iyue ék teuk, soe peureulèe breueh ék, geuék lé ureueng pula-pula pingkui na jeuet. Awaknyan keuhiburan ipeugöt, uroe nyoe ka troh keuhiburan, itanyoe sabe keudroe-droe teuh nyan tapeugöt. Gantueng tima, gantueng ayan idéh. Gantueng blender saboh, bola voli saboh. Ék teuk 18 droe ureueng ék. Teugeuék keunan na nyang iluwa main bola geuék. Bajèe-bajèe, bajèe-bajèe sut inan. Ureueng inong nonton, tanyoe tan bajèe. Nonton lé ureueng laén, lôh ngon HP dum. Ék na ramé-ramé. Cara ék gilha ruangan. Dang bak bahô, di ureueng pih geutheun, theun. Alèh nyan dudoe watèe trok watèe hana pat gilha, bak ulèe gilha. Di ureueng nyan pih geutheun teuh bak yak cok ayan, icok ayan bak ulèe jeuet bloe. Ureueng di miyueb han ék geutheun lé, meupilok aki, bum, reubah geuh nyan. Na nyang meulinggai bak TV lôn kalon, meulinggai meuginteun. Ladôm cit bum rot, watèe rot nyan hana geuteupat bak, hana geuteupat mumat, ureueng ka siteungoh geumat bak iluwa ngon. Ingon iluwa main bola isok. Maka ka teusuet iluwa ngon. Brum, meuju ka teusuet iluwa ngon, ureueng kamera dum. Maka buet suet iluwa ngon lam kawan. Watèe teusuet iluwa nyang gura, ya Allah, pineung nyan pih jeuet keu pineung ajaib. Pucok ka ikoh boh iteubiet sikhan bak. Iboh pih boh pineung nyan. That panah. Adak meudeh bèk ngon nyan, taisi keumeurdekaan, takeunang jasa pahlawan. Sangkira udeb keulayi Teungku Uma ngon Cut Nyak Dhien nan tusoe geumuprang uroe nyoe. Kon Beulanda lé geumuprang, geucok peudeueng takue geutanyoe saboh-saboh geukoh. Lheueh kutinggai nanggroe keu kah ka jajah lé awak kah leubeh paléh kah ngon Beulanda ngon Jeupang geukheun. Nyan ban akai tanyoe uroe nyoe. Adak meudeh kiban tapeugöt, peusilakan, peue hanjeuet taisi keumeurdekaan 17 Agustus tapeugöt-peugöt. Tapeugöt lomba jeuet, Teungku, pakon hanjeuet. Coba lomba tanyoe na lomba droe, lomba nyang bermanfaat. Peue ta lomba, lomba azan tapeugöt. Ipat di Arab, watèe na ureueng Aceh, ureueng nyan sithon ka u likot keunan. Ureueng Aceh nyang geuikot peue awak Meulaboh beuh. Nyang geuikot lomba di Arab. Sigoe geuazan di Arab, imoe iklik awak Arab Teungku, ijok péng 3,7 miliar keu gobnyan. Sigoe geu Arab 3,7 ijok péng. Di Arab. Inoe peureulak, 300 boh reuloh meuseujid, han teumeung péng di nan. Ci tanyoe lagèe nyan. Peugöt lomba-lomba azan nyoe dub ramé teuh, bèk bak meulagu mantong iteupeue that Aceh, beubak azan. Ta-eu teuk tanyoe lagak-lagak azan, nyang lagak azan hanya ta-eu nyang lapah nyang panyang-panyang, cuba na lapah lôn ka hék that. Hayya 'alas shalah. Ta-eu nyang lagak azan. Nyan tajok ju hadiah keu jih. Meunyoe nyang agam hai ka teuntèe ureueng agam, aneuk muda, jok Honda Raya nyan saboh. Nyang Honda Raya nyan, bah icrup-crup ateueh Honda nyan keudroe. Seunang até, tapeugah lom bak jih kah, mulai singoh kah di masjid azan, 5 juta sibuleuen. 5 juta sibuleuen kah tugaih azan mugrib. 5 juta sibuleuen. Ijih ngon Honda Raya nyan, ijak-jak keudroe azan-azan. Lagak binéh-binéh jalan meuseujid, binéh jalan teulewat gob ideungoe azan dipeureulak, masya Allah, kub lagak. Ta-eu teuk na nyang lumboi dua, kureueng lagak bacut. Hayya 'alas shalah. Jih kureueng lagak. Kah, insya azan. Sebab hana that ramé ureueng deungoe. Na nyang anco lom azan lam kawan nyan, jih suboh keunong. Ikah suboh. Gaji 500 ribèe sibuleuen. Man peujeuet niet that lôn, hai kah hana paih, kureueng paih bacut. Suboh ju. Oi, jih suboh, peue nyang keu ngeuroi nan. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ha gadôh jih hana keu ha illallah. Teungku Imum teungoh geutui seumayang, sampai geukheun Teungku Imum, "Euk, euk. Salatu khairum minan naum hana kakheun." Ijih mik bak jaroe, iseuôt, "Ka tuwoe ku." Itanyong bak Teungku Imum, "Man kukheun lom?" Beutôi Teungku Imum, "Bék lé." Ijih pih peugah lom, "Kan kheun lom pih jeuet." Seuôt Teungku Imum, "Bék lé, bék lé kamoe subak mik, hai. Karu ureuëng meusaboh nyan." Oh, nyoe. Ci tes kan, lomba azan. Langkah nyoe ureuëng-ureuëng azan kok sayang teuh tadeungoe. Ci nyang lagak-lagak su azan, lomba azan. Teungeut sijeuem teuma teungeut. Kamoe agam. Jeuet keu supir, malam iplueng moto 120. Buu, iplueng moto. Syap teupet mata. Hana trok sijeuem, siminét, plak teupet mata. Syap jaga. Lam kubu. Meunyoe roh tajak ngon supir, roh cukéh supir, rukok lôn ho kaba. Itu supir, peue rukok lom bang, tanyoe lam kubu bandua teuh. Aneuk resiko kamoe agam. Droeneuh inong hana brat lagée kamoe. Ureuëng agam, EU, buet EU. Nyan u teuntée ipeuupah lé ureuëng, u manyang, u miyueb pane jak peuupah lé ureuëng ipot keudroe. Nyang gét-gét manyang ipeuupah bak lakoe tanyoe, geuék teuh bak u, angén kok teuga, ujeuen jitôh, seurabée watée, sidom na, broh roh lam mata, lheueh jaroe, pèe u yueb keudeh. Meunyoe na teuhah ceuntra payong, hana teuhah ceuntra payong kan kubu cit teuhah. Resiko kamoe agam. Maka ci neukalon, bak dakwah malam nyoe, ci kalon bak dakwah malam nyoe. Soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ramé ureuëng inong. Bak sikula soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ramé ureuëng inong. Bak kuliah soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ureuëng inong. Bak pesantren soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Mandum ramé ureuëng inong, tapi na saboh teumpat nyang paleng ramé ureuëng agam, lam peunjara. Nyan lam peunjara biet-biet lôn, ilôn dua goe ka lheueh kupidato lam peunjara, ureuëng agam di dalam mandum. Na ureuëng agam 300, ureuëng inong lhée droe di dalam. Pakon ureuëng agam lam peunjara dum, resiko brat kamoe agam nyang tanggong. Ci neueu lam gampông droeneuh maséng-maséng, sabab malam nyoe kon ureuëng keudè peureulak mandum jak, na nyang icot Seumatang Muda Itam, nyang ka gampông droe. Ci neueu lam gampông droeneuh, soe ramé ureuëng inong janda ngon agam duda? Soe ramé? Pasti ramé ureuëng inong janda. Pakon ureuëng inong ramé ureuëng inong janda? Karena le meuninggai lakoe. Jadi angka kematian leubeh le kamoe agam daripada ureuëng inong. Ureuëng agam kôb jai meuninggai. Ureuëng inong tinggai teuk meuramé teuk janda tu. Pakon meuninggai ureuëng agam hai teun ulée kamoe bak meuteupiké keudroe. Nyoe hék that udeb kamoe agam. Maka beutingat jasa. Droeneuh ureuëng inong beutingat keu jasa lakoe. Watée neumeukawen ngon lakoe uroe jih, umu nyoe keu berterima kasih. Nyoe keu makna syukur taneuk peugah bunoe. Droeneuh ureuëng inong watée neumeukawen ngon lakoe umu 20 thon. 20 thon umu neuh. Nyan mulai phon lahé droeneuh sampoe umu 20 nyan sigohlom neumeukawen. Soe tukang bi bu droeneuh? Mak ngon ba, kon ayah ngon ma teubi kan? Uroe nyoe umu neuh 50, 60 umu neuh. Nyan, ka. Meunyoe umu neuh 50, sama dengan 30 thon, soe tukang bi bu? Soe tukang bi bu? Lakoe. Jumlah seudeukah 1.960.000 rupiah. Meunyoe meunan lakoe bi. I lakoe kon teuka geubi bu mantong lagée haba bunoe. Geubloe bajée, geubloe beudak, geubloe HP macam dum sampoe gobnyan kadang-kadang roh korupsi, tamong lam peunjara. Tatanyong lam peunjara, "Pakon droeneuh, Pak?" "Lôn korupsi, Teungku." "Peue jeuet neupajoh korupsi?" "Peurumoh lôn, Teungku." "Pakon ngon peurumoh?" "Hai iteun, Teungku, ilakée macam-macam, Teungku. Pat ék kudeungoe sabe-sabe, Teungku. Ilakée HP barô, Teungku. Ka lheueh kupuwoe han itueng." "Peue jeuet han itueng?" "Ilakée nyang gamba boh apel lilikot, Teungku. iPhone. Ilôn roh kupuwoe boh tutui." "Pakon droeneuh bang lam peunjara?" "Ilôn sabu-sabu, Teungku." "Pakon?" "Peurumoh lagée haba nyan. Ilakée tamah taloe jaroe, ilakée tamah taloe takue. Alheuh nyan moto yue bloe Honda Vario, moto Escudo, yue bloe beko lom, Teungku, maka kée ka teusuet lubo ku." Maka risiko. Nyang keujeuet droeneuh ureuëng inong nyang muphom, malam bék awai neuéh. Beuteulat teuh neuéh droeneuh, beuawai teungeut lakoe neuuseuha. Watée lheueh teungeut lakoe sab bak teungoh meugroe-groe geuh nyan, neuduek i sampéng, neukalon até lakoe neuh nyang meukuwiet nyan. Seudeh that, beutingat neuh. Uroe nyoe 50 thon umu ku, 20 thon geubi bu lé mak lé yak ku, 30 thon nyoe keu moto meu tulak nyoe bi bu ku. Nyang lakoe ti itam tem kuin meunan, ya Allah, nyoe pisang saleh lhok nibong nyoe nyang saja. Beutingat neuh mi oi, iron neukhem ilong weueh ku tingat kurong. Beutingat jasa kamoe agam, hék that. Ipeungeut lé gob. Ilakée mutang iseumah sujud bak ilakée, teududoe bak tajak tunggée utang payah tasujud jih jih ai bilang mai. Nya, maka beutingat jasa itulah terima kasih geutanyoe, bersyukur geutanyoe kepada manusia. Maka neukheun lé Nabi, ureuëng hana tuoh syukur kepada manusia ngon Tuhan hana berterima kasih, hana tuoh bersyukur, hana tuoh terima kasih, muphom. Meukeulakoe kah hana ka tuoh terima kasih. Maka sifeuet tanyoe inong na sigoe WA lé aneuk agam teungoh malam ikirém, "Jangan tidur terlalu malam, nanti sakit." Muthon tingat teuh, haba jih sigoe. Tapi nyang tukang peuubat jih, rumoh jih nyang ka hi lagée cangkôi burông nyang ka tuwoe teuh. Sigoe peugah lé gob, "Jangan lupa makan, nanti sakit. Jangan lupa makan." Nyang bi eumpeuen di rumoh teuh, tuwoe teuh. Ijih ngon, "Jangan lupa makan," sikrek ikirém SMS. Ikah nyang dara-dara ka nyang na lumbôi HP lôn bék ka pernah-pernah ka SMS lôn, "Teungku, jangan lupa makan." Ikée meunyoe kumakan, meusigoe hana tuwoe ku. Tiep malam ipeuingat lé gob, adak hana ka peuingat ikah jeuet. Haji Bashir galom mugreb beutelepon, "Khauri keunoe Teungku." Mak, tuwoe ku ilong. Bak rumoh lôn Teungku khauri. Nyan rumoh, tuwoe. Kecuali bak jambo khop. Tuwoe. Ya. Meunyoe ka neuk peuingat lôn, laén ka peuingat, "Teungku, pulan, pulan, pulan." Beucocok teuka peuingat. Bék kaya SMS nyan, hai kudeungoe lôn. "Teungku, jangan lupa makan, nanti sakit." Ikat cit ka sakét ku bak kupajoh-pajoh nyan. Jago pala aku. Tak pernah dakwah lé. Buka. Beungka beutingat. Nyang keujeuet tanyoe kan, ini kalon, tidak pandai berterima kasih kepada manusia. Lôn peugah bak droeneuh. Tanyoe nyoe, uroe nyoe ka merdeka peue gohlom? Bék neutanyong bak awak nyoe nyang teungoh meudawa bak TikTok. Ipeugah nanggroe gohlom merdeka, ma geuinoe pulang, teungoh ijajah i Jawa. Jawa nyan pengkhianat. I Jawa keudroe, tanyoe keudroe, teuh lé pajan jajah jih. Ka, ci deungoe lé. Nyan ilam dawa ngon awak nyan, nyan han glah-glah dawa ngon awak nyan. Maksud lôn meunoe, merdeka nyan tanyoe uroe nyoe Belanda, Jepang, mantong itamong jak seurang tanyoe lagée Israel seurang Palestina mantong. Hana kan? Hana, berarti tanyoe ka merdeka, rak seugi nyan ka merdeka. Merdeka tanyoe nyan buet soe? Memang buet Allah nyan bék na jaweueb nyan, han seuleusai masalah. Nyang lôn peugah soe penyebab jih merdeka tanyoe, nyang lé Belanda lé Jepang soe? Pahlawan Aceh kan? Ah, pahlawan tanyoe nyan nyang taturi tanyoe, nyang ipeuturi sagai bak rumoh sikula, ci padum droe ureuëng, padahai kok ramé. Ah, Teungku Ma, Cut Nyak Dien, Cut Mutia, kan? Alheuh nyan Malahayati, Panglima Polem. Nyan ureuëng nyan nyang ka geurela nyawöng geupeumeurdeka tanyoe. Uroe nyoe peue balah jasa tanyoe keupada pahlawan nyan? Nyan cit tanyoe, peue balah jasa tanyoe keu geuh? Hana sapeue pih. Hana dong pih terima kasih dia. Adak meudeh 17 Agustus hari kemerdekaan. Nyan bak 17 Agustus nyan, ho Pak Camat, na tom pernah neukirém surat lam gampông, ho Pak Camat, neukirém surat lam gampông, Pak Geuchik, nyoe malam 17 Agustus, mengenang jasa pahlawan nyang ka geupeumeurdeka geutanyoe, tulông peuduek samadiah, yue baca Yasin meudua malam lam gampông. Takirém pahala keu Teungku Ma, Cut Nyak Dien dan sebagainya, pahlawan-pahlawan awai. Uroe 17 Agustus meusapat bak lapangan. Sigohlom peuék beundera, beudôh bupati peugah haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, saudara-saudara mandum, uroe nyoe 17 Agustus, hari kemerdekaan, tanyoe ka aman, hana lé lagée Palestina tanyoe diseurang lé Israel. Merdeka geutanyoe nyan adalah hasil daripada peujuang-peujuang awai Teungku Ma, Cut Nyak Dien nyang sampoe uroe nyoe ihôi ba geuhnyan u Seumeudang hana geuteumeung u Aceh nyang geubeujuang, alheuh nyan pahlawan laén. Jadi dalam rangka mengenang 17 Agustus, mari sama-sama tameudoa sama-sama nyang akan geupimpin lé pimpinan dayah geutanyoe nyoe. Tasamadiah sigoe trok, tabaca doa dan tabeurseulawat. Mari taduek sama-sama, duek ju bak lapangan, meudoa mandum samadiah, niet pahala keu, abéh nyan barô tameulagu Indonesia Raya. Na tom meunan, na tom keujadian lagée nyan? Na tom tingat lagée nyan? Nyoe dubnoe ramé, soe na teuingat lagée nyan, nyang keu lôn tok sidroe. Hana teuingat meulimong nyang ata nyan. 17 Agustus jak bak lapangan, lheueh peugét upacara dang mandum. Mari kita mengheningkan cipta. Hantom tadeungoe bak-bak ma ata nyan. Geuchik-geuchik dang siap hening cipta kalon miyueb. Tikui ulée. Na geuchik ban geutikui ulée, apa ku geubaék keubeue kée kudang geuh. Hening cipta dimulai teungoh geuék, ék keubeue ka cunggok watée. Nyoe ka payah tuka mic. Cok mic nyan beutôi. Oke, bah. Nyan neukalon. Adak meudeh tameudoa. Maka lôn peugah bunoe tidak pandai berterima kasih kepada manusia. Ureuëng nyoe puta terima kasih tanyoe kan. Han teupeue pih. Teungku Umar uroe nyoe, watée tajak u Langsa, ituléh bak jalan, Jalan Teungku Umar. Tajak u Sigli, Jalan Teungku Umar. Tajak u Banda Aceh, Jalan Teungku Umar. Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. I Medan pih lagée nyan, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Bak jalan itipék nan geuh nyan. Sang-sang Teungku Umar ngon Cut Nyak Dhien jameun keu peugah-peugah jalan dua geuh. Apa terima kasih? Han teupeue pih. Hai. Watée masa AM ipeureulak nyoe phon. Hinoe phon nyang peuudeb-udeb AM. Soe nyang tukang watée nyan? Ureuëng hebat-hebat inoe ipeureulak, teumasok Doktor Zubir Mahmud. Meuninggai Doktor Zubir Mahmud, Doktor Zubir Mahmud, kubu Rantau Panyang deh, Alue Putéh, peue? Batée Putéh, peue tah? Pasi Putéh, Pasi Putéh, hei hoi. Ya, i likot meuseujid Pasi Putéh, ya, kon Pasi Putéh nyoe, sabab dua boh Pasi Putéh kan? Keudeh. Inan kubu Doktor Zubir Mahmud. Uroe nyoe jasa Zubir Mahmud nan teupat, nyang keuba rumoh sakét Idi tipék. Tuléh nan, Rumah Sakit Zubir Mahmud. Nyang keu nyan ini tipék-tipék, nyang keu inan ikeunang jasa pahlawan. Sidroe ureuëng inong jeuet keu doktor, dalam prang geuék geujak peuubat ureuëng, itimbak, iseurang, imuprang GAM ngon TNI, keunong ureuëng inong nyan. Fauziah, Doktor Fauziah di Bireuen, icok nan geuh nyan bak rumah sakét tipék. Rumah Sakit Doktor Fauziah. Nyang keu inan tipék. Meunyoe maté kée lheueh pai tipék nan. Meuinit dan nan, sang stiker dipeugah tipék bak moto keudroe. Nya kai ureuëng Aceh ureuëng. Nan jasa pahlawan. 17 Agustus, taisi kemerdekaan yang telah diberikan oleh Allah yang sangat mahal harganya. Uroe nyoe Palestina itulah menginginkan merdeka, cukup susah. Imuprang meuploh ribée droe ka maté jiteundeuk bak mencari kemerdekaan. Aceh Indonesia Allah telah berikan itu. Hana payah lé ngon moto tang, hana payah lé ngon roket tamuprang. Ka geupeumeurdeka lé Allah, tinggal kita isi kemerdekaan. Ternyata kemerdekaan itu kita isi dengan kemaksiatan. 17 Agustus, puta tapeugét. Pawai jak ramé-ramé, cok aneuk miet sikula SD, SMP, SMA, pungui boh beudak lagée dara barô. Ba lé guru-guru, jak bak jalan sinan nyan. Nyang meunoe peugah jaroe. Hinan tajak adé aneuk teuh. Ma nyang hana muphom, yah nyang hana muphom. Guru hana muphom. Hinan ba inan sampai hana jiteumeung seumayang asa lheueh ba lheueh leuhô. Hinan meutamon ureuëng nonton meusigoe mandum tan seumayang. Nyan taisi keumeurdekaan. Hana utak. Peugét lomba-lomba lom, lomba-lomba nyang jikeureuloh adab. I rumoh sikula cok keurupuek gantueng boh taloe yue pajoh bak aneuk miet lagée kaméng pajoh ôn gurundong. Ureuëng inong peugét lomba tarik tambang, nyang nonton ureuëng agam, foto lé ureuëng agam, peuék bak Facebook, Instagram dan sebagainya, bak TikTok. Ureuëng inong tarik tambang, lalée ngon tarik tambang, tambang deh cok gob. Tanyoe tambang meuh dubna le meuh ipak, tambang minyeuk, itu ipak wateuh minyeuk tiep malam ipeutreun, ipasi putéh ipak wateuh. I Rantau Panyang. Minyeuk mandum-mandum. Ho ka trok u Langsa minyeuk, u Alu Canang meusaboh nyan minyeuk tiep malam ka iboh minyeuk. Minyeuk kop le i Aceh, tapi teutadang bak galon payah antri bloe minyeuk. Meunyan nyan meuminyeuk tan. Payah pakai barcode lom. I Medan hana payah barcode. Lôn ureuëng nyan kujak, ho trok u Aceh Selatan kujak rot Medan. Galon kok brok-brok, hana barcode, barcode. Ya Aceh galon kok lagak-lagak barcode. Bantar jok, ini kuotanya sudah habis. Kayak lét ma kejak lé. Aneh udeb tanyoe. Tanyoe lalée ngon tarek tambang, tambang nyoe cak ka. Tambang meuh nai tanyoe. Meuh dum di Geumpang, lôn malam baroe Geumpang lôn dakwah ideh. Ideh ureuëng teungoh iék dulang glé jak cok meuh. Ho karak trok Meulaboh na Sungai Mas lom. Sungai Mas geupeugah Tuhan lam krueng meuh. Tapi uroe nyoe teutap pareksa mas pario dalam. Meuh-meuh na, tapi aneuk miet muda nyang dum hana meukawen ureuëng nyan, pakon hana meuh Teungku. Pupuk tanyoe pim na, pupuk Iskandar Muda, tapakée pupuk, pupuk gom, yub pupuk rab maté tabloe tanyoe. Hana barang lom. Pupuk hana, pabrik pupuk na, pabrik seumén di Lhoknga sampai malam nyoe mantong beroperasi, tapi seumén-seumén Jawa na pakai. Gas tanyoe, gas-gas na tanyoe, gas tanyoe rak malam, rak laôt, iangkot, iho Pangkalan Susu, ipeutreun. Lôn jak dakwah Pangkalan Susu, bot lom. Ipeuleumah lé awak nyan, nyan kapai gas LPG Teungku. Uma dari pane? Dari tanyoe ideh Teungku, i Aceh. Hoi peutreun, keunoe Teungku, ipasoe lam tabong, ikirém lom keunoe Aceh. Pangkalan Susu, ikirém keunoe peugisa. Bak pasoe lam tabong hanjeuet geuleuh ureuëng Aceh geupap ku. Udah cit nyang ka kapeugah baroekon. Ureuëng hana gas antri dang bak pangkalan gas, meunoe bareh dang. Meunyan nyan ka jikat tabong, mutalo tabong gas. Ladom cit mat tijik meunoe. Ureuëng inong dang mubareh, nyang gura na ureuëng agam lam kawan. Iga nyang bak teungoh-teungoh. Watée ka geumaju ureuëng ikeue, iga nyang lalée bak peugah haba, itulak lé ureuëng inong likot, "Maju, Pak, sok maju." Watée geumaju keunan ureuëng inong ikeue. Di ureuëng inong ikeue karena ka keunong gobnyan, geusenggol, "Oh, likot lom, Pak, sok. Maju keunan, mundur keunan." Tabong gas bak jaroe, ka abéh gas, tapi taloe gas karab putôh. Hana. Makanya geupeutreun bala Tuhan, hana tatuoh bersyukur kepada Allah. Kamu tidak pandai bersyukur. Lumpu nai geutanyoe. Kan bukan kita isi kemerdekaan itu dengan beribadah kepada Allah. Peuduek bola bak lapangan sibuleuen, peuduek bola. Dakwah simalam, peuduek. Tapeuduek bola sibuleuen nyan na péng, na péng. Tapeugah santunan yatim mantong. Hana péng, hana teumpat mita. Lampah, oh, teumain bola, itu pat mita lampah, lam krueng peureulak dah seumpom tigam nyan. Nyoe hai pala teuh. Peugah lomba, lomba manjat pinang. Jameun Belanda, ieu ureuëng Aceh ka abéh deuk, watée ijajah tanyoe, ka deuk tanyoe, icok ureuëng lam peue pajoh, icok breueh sikhan khan mo, ipasoe lam umpang lam balum, icuet-cuet, meugantueng teuk ateueh bak pineung, ikoh iboh geumok, iyue ék teuk, soe peureulée breueh ék, geuék lé ureuëng pula-pula pingkui na jeuet. Awaknyan keuhiburan ipeugét, uroe nyoe ka troh keuhiburan, itanyoe sabe keudroe-droe teuh nyan tapeugét. Gantueng tima, gantueng ayan ideh. Gantueng blender saboh, bola voli saboh. Ék teuk 18 droe ureuëng ék. Teugeuék keunan na nyang iluwa main bola geuék. Bajée-bajée, bajée-bajée sut inan. Ureuëng inong nonton, tanyoe tan bajée. Nonton lé ureuëng laén, lôh ngon HP dum. Ék na ramé-ramé. Cara ék gilha ruangan. Dang bak baho, di ureuëng pih geutheun, theun. Hal nyan dudoe watée trok watée hana pat gilha, bak ulée gilha. Di ureuëng nyan pih geutheun teuh bak yak cok ayan, icok ayan bak ulée jeuet bloe. Ureuëng di miyueb han ék geutheun lé, meupilok aki, bum, rubah ganyat. Na nyang meulinggai bak TV lôn kalon, meulinggai meuginteun. Ladôm cit bum rot watée rot nyan hana geuteupat bak, hana geuteupat mumat ureuëng ka siteungoh. Geumat bak iluwa ngon. Ingon iluwa main bola isok. Maka ka teusuet iluwa ngon. Brum, meuju ka teusuet iluwa ngon ureuëng kamera dum. Maka buet suet iluwa ngon lam kawan. Watée teusuet iluwa nyang gura, ya Allah, pineung nyan pih jeuet keu pineung ajaéb. Pucok ka ikoh boh iteubiet sikhan bak. Iboh pih boh pineung nyan. That panah. Adak meudeh bék ngon nyan taisi keumeurdekaan, takeunang jasa pahlawan, sangkira udeb keulayi Teungku Uma ngon Cut Nyak Dhien nan tusoe geumuprang uroe nyoe. Kon Beulanda lé geumuprang, geucok peudeueng takue geutanyoe saboh-saboh geukoh. Lheueh kutinggai nanggroe keu kah ka jajah lé awak kah leubeh paléh kah ngon Beulanda ngon Jeupang geukheun. Nyan ban akai tanyoe uroe nyoe. Adak meudeh kiban tapeugét, peusilakan, peue hanjeuet taisi keumeurdekaan 17 Agustus tapeugét beugét. Tapeugah lomba jeuet Teungku, pakon han jeuet. Coba lomba, tanyoe na lomba droe, lomba nyang bermanfaat. Peue ta lomba, lomba azan tapeugah. Ipat di Arab, watée na ureuëng Aceh, ureuëng nyan sithon ka u likot keunan. Ureuëng Aceh nyang geuikot peue awak Meulaboh peue. Nyang geuikot lomba di Arab. Sigoe geuazan di Arab, imoe iklik awak Arab Teungku, ijok péng 3,7 miliar keu gobnyan. Sigoe geu Arab 3,7 ijok péng. Di Arab. Inoe Peureulak, 300 boh reuloh meuseujid, han teumeung péng di nan. Ci tanyoe lagée nyan. Peugét lomba-lomba azan nyoe dub ramé teuh, bék bak meulagu mantong iteupeue that Aceh, beubak azan. Ta-eu teuk tanyoe lagak-lagak azan, nyang lagak azan hanya lôn ta-eu nyang lapah nyang panyang-panyang, cuba na lapah lôn ka hék that. Hayya 'alas shalah. Ta-eu nyang lagak azan. Nyan tajok ju hadiah keu jih. Meunyoe nyang agam hai ka teuntée ureuëng agam, aneuk muda, jok Honda Raya nyan saboh. Nyang Honda Raya nyan, bah icrup-crup ateueh Honda nyan keudroe. Seunang até, tapeugah lom bak jih kah, mulai singoh kah di masjid azan, 5 juta sibuleuen. 5 juta sibuleuen kah tugaih azan mugrib. 5 juta sibuleuen. Ijih ngon Honda Raya nyan, ijak-jak keudroe azan-azan. Lagak binéh-binéh jalan meuseujid, binéh jalan teulewat gob ideungoe azan di Peureulak, masya Allah, kub lagak. Ta-eu teuk na nyang lumboi dua, kureueng lagak bacut. Hayya 'alas shalah. Jih kureueng lagak. Kah Isya azan. Sebab hana that ramé ureuëng deungoe. Na nyang anco lom azan lam kawan nyan, jih suboh keunong. Ikah suboh, gaji 500 ribée sibuleuen. Man peujeuet niet that lôn, hai kah hana paih, kureueng paih bacut, suboh ju. Oi jih suboh, peue keu ngeuroi nan. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ha gadôh jih hana keu ha illallah. Teungku Imum teungoh geutui seumayang, sampai geukheun Teungku Imum, "Eh, eh." Salatu khairum minan naum hana kakheun. Ijih mik bak jaroe, iseuôt, "Ka tuwoe ku." Itanyong Teungku Imum, "Man kukheun lom?" Beutôi Teungku Imum, "Bék lé." Ijih pih peugah lom, "Kan kheun lom pih jeuet." Seuôt Teungku Imum, "Bék lé, bék lé kamoe subak mik, hai. Karu ureuëng meusaboh nyan." Oh, nyoe. Cit teuh nyan, lomba azan. Langkah nyoe ureuëng-ureuëng azan kok sayang teuh tadeungoe. Ci nyang lagak-lagak su azan, lomba azan. Peue lomba lom tapeugah Teungku? Lomba tahfiz Quran. Peugét, nyang inoe keudè Peureulak, peugét lomba-lomba tahfiz Quran. Peue sapat péng nyoe duek noe jai keudè nyoe. Teulakée péng 100 ribée sapoh tuho ba péng. Yuk peugét lomba tahfiz Quran. Bila peureulée nyang jeuet hafai 1 juz, 1 juta. 2 juz, 2 juta. 30 juz, 30 ju, na tiket umrah jak saboh. Ta-eu teuk, trok tajampu bila peureulée, ya nyang tuha ju sapat ju keunan. Ta-eu nyang memang ureuëng tuha meusaboh juz hanjeuet, nyang tabi jus jeruk nyang ngat tiket pruet geuh. Nyan keuh ka jameun bahasa bak dakwah lôn, lôn peugah-peugah nyan. Sampai ureuëng-ureuëng beuet nyang ceurita, ureuëng nyoe ka teubukti neukalon keu calon-calon gubernur hanjeuet beuet. Ibandeng teuh, ibandeng nyoe ngon nyoe meunyoe beuet, lheueh keunoe, padahai tabandeng bandua salah. Geubandeng teuh, ha keu cok nyoe jimantong. Gét nyoe beuet kan gét, saban lagée tabandeng Abu Lahab ngon Abu Jahai soe gét. Maka bandua meuramah. Maka keu lheueh ureuëng, Abu Lahab na ayat-ayat peutrang Tuhan, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tab." Ceulaka Abu Lahab, Abu Jahai hana. Nyoe meunan piléh Abu Jahai. Gét Abu Jahai. Pane gét ban taeun budok bandua. Itanyoe pih lagée nyan. Tetes neuk jeuet keu nyang bak beuet Quran. Lagée pae bak rumoh Aceh. Alif Lam Mim, na caleg, watée ék keu caleg uroe nyan awai. Geupeugah lé kuaket, sidroe kuaket geupeugah bak lôn. Alif Lam Mim, kon Alif Lam Mim baca. Alama, alama baca. Ci peugét nyan keulai peudeb lom, hafal Quran. Peudeb Quran. Meunyoe peumimpin hanjeuet Quran, ék galak geuh rakyat beujeuet Quran. Teukalon raja-raja gob, uma ya Allah. Teudeungoe, raja Turki. Raja Turki nyan. Teubeuet Quran, masya Allah. Awak-awak luwa nanggroe nyang Islam, Islam, uma ya Allah, jidong imum dan sebagainya. Oh man, teunang até. Teu peumimpin geutanyoe, oh ma, ya Allah, sakét até. Droeneuh ureueng inong, peugöt lomba, ureueng inong peugöt lomba ukeue. Ho aneuk muda lam gampông, nyoe taisi keumeurdekaan. Peugöt lagèe, peugöt lomba, peue lomba tapeugöt? Lomba hafai Yasin, Yasin Fadilah, Yasin Tahtim. Nyan cit peugöt. Bila peureulèe lomba Yasin, yue tôb Yasin mandum, bèk eu ateueh Yasin. Ci eu na beutôi, beukelompok geubaca na salah. I kamoe jameun di Manyak Paét di gampông lôn Teungku, lomba Dalail Khairat ipeugöt. Tandeng nyan sampoe ngon awak Simpang Ulim jameun nyan, main ureueng jih. Teupeugöt peurtandingan nyan, ipeuduek lampu Teungku, sab tandeng. Watèe trok bak ka tajam that nyan, ban tajam that-that Teungku, teungoh tajam-tajam that, plup ipeuleuet lampu. Mik hana leuen, lampu sagai leuen. I eu na plak-pluk bak baca, ladôm ban leuet lampu. Oh, ka hana lampu keu lé, talo berarti. Ha, nyan tanyoe ukeue tapeugah nyan. Lomba Yasin hana kala Yasin. Sabab kon mangat nyan, leubeh-leubeh tanyoe nyoe lakèe. Watèe tajak beuet gadih-gadih di jameun uroe jih na tabaca Yasin teuh tinggai bak dayah. Lheueh tameukawen aneuk tujoh boh. Man tujoh boh namiet 2 thôn saboh kan ka 14 thôn, hantom taeu lé Yasin. Pajan barô kala Yasin keulai, nyang keu watèe meuninggai lakoe. Lakoe ka meuninggai. Manyèt lakoe ikeue. Ngon di sampéng ka geujak. Nyang sira geuklik ju. Pèp-pèp lom. Aku peugah bak droeneuh. Aku pi pajoh boh panah, droeneuh na peunyakét lambông. Hana patéh. Hai droeneuh hana neudeungoe haba lôn. Meunyoe haba inong laén neudeungoe. Hana ka meuninggai neuh. Hana tem pantang. Neuh bang sen neupat 15 thôn kan geutem pantang hana meulinggai-meulinggai geuh. Droeneuh hana deungoe talôn peugah. Nyan lagèe-lagèe nyoe. Honda kupeugah bak droeneuh bèk neucok Honda Nmax. Honda Beat neucok. Hana eu nyoe ka meulinggai droeneuh nyang tôb kredit lôn. Péng sikula aneuk miet lôn bayeue, listrik lôn tôb. Mandum urusan lôn. Droeneuh mangat neuéh droeneuh lam kubu. Antang lakoe geuh lam hotel geuh. Geuseuôt lé ureueng inong sampéng, "Hai ti hai, bèk kam pèp-pèp. Kah mangat ka peugah lakoe keu mata udép." Ka baca Yasin ti eu, istighfar ti eu, baca Yasin. Beukeucok ti Yasin keunoe. Nyang keu barô keulai-keulai, 14 thôn hantom geu-eu lé Yasin. Dan jameun uroe jih watèe geubeuet Yasin mata ya gadih-gadih. Nyang keu malam nyan barô geu-eu Yasin keulai. Meugeumat di Yasin ni sampéng manyèt lakoe. Sira geuklik baca Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Mantong ka adoe lakoe keu si Yasin. Dudoe geusambong. Yasin. Plak geutôb Yasin, geupike jih, geuplak geupeuduek. Meusambong di Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Teuingat geupeubuet amin lam Yasin. Ijih mandum kan karena biasa, bukan? Mandum karena biasa tapeubuet. Nyoe malam nyoe lôn pidato, nyoe lôn pidato malam nyoe. Na nyang kheun lam kawan, "Teungku gadôh peugah lucu, kan geupeugah nyang nyoe-nyoe, nyang nyoe-nyoe kupeugah. Meunyoe kon lagèe lôn peugah, ka ék kah keunoe. Ék kah." Dumpeue salah. Teungku kan geupeugah asoe-asoe kitab mantong. Ah, meusti malam nyoe kuék lôn kucok kitab kubaca meunan. Nyan kan tugaih lôn walek kama empat. Ah, meunyoe Abu Kuta Krueng, siap. Ya, geucunggok sabe, nah, hana beuda-beuda. Geujeungeuk sigoe teuk, bak panitia ka iwoe. Nyan kan mudah nyan. Bèk tapike nyan mangat. Nyan azan. Azan tantang keu mudah that azan. Nyoe azan lam palang mon mudah. Ci cok mik dong i meulasah ci teh keu sapo. Na nyang lewat panyang geuazan, lheueh tuwoe, lheueh pu, lheueh bak meutot-tot. Taka ju, "Hayya 'alas salah, Allahu Akbar." Peue buet "Hayya 'alas salah, Allahu Akbar"? Meunyoe meunan peugöt lomba, ureueng inong lomba Yasin. Aneuk muda peugöt lomba Dalail Khairat, nyan nyang ka maté lam gampông. Peugöt Dalail Khairat, beuna. Inoe keudè, teungoh keudè nyoe. Bila peureulèe na saboh malam teuk peugöt tenda jua nyoe, peuduek ju bak teungoh inan. Dalail aneuk muda, peuudép keulayi, peuduek mik radé-radé rat nyoe. Nyang na keudè, tôb keudè mandum malam nyan. Hinan taduek-duek tadeungoe dalail, ya, peuudép dalail. Itu mengisi kemerdekaan. Nyan nyang beutôi. Bila peureulèe peugöt lomba lah, ureueng inong lomba Yasin Fadilat. Peugöt lomba, peue ta lomba, lomba kamoe tuha-tuha tiga nyoe. Ya, doa makan. Bismika Allahumma ahya wa amut. Makan doa tidur bak, nyang keujeuet teungeut geulam pingan bu. Na nyang lakawan doa manoe junub banjir keu. Nya, sayang teuh. Teuh geumanoe beungoh. Lheueh geucrông ie ka geumat, ie meunan, tima. Geudong sidroe geulang palang mon. Allah. Allahu Rabbi ka tuwoe ku. That treb ka hantom kheun-kheun lé. Pane na seulama sakét ku nyoe ka hana keunong-keunong lé ata nyan. Ka tuwoe ku doa-doa. Allah. Allahumma laka sumtu wa bika. Doa, doa buka puasa. Teududoe teuingat, sang nyan doa buka puasa. Alah, saban jih buka jih gitu. Peugöt lomba nyan. Puta lom lomba, lomba tajhid mayét. Cara teumanoe mayét, peutreun mayét lam kubu dan sebagainya. Nyan pun lomba. Aneuk-aneuk muda ikot lomba nyan. Mandum tanyoe maté teuh. Maté tanyoe. Ma tanyoe, yah tanyoe, adé tanyoe, tanyoe maté teuh. Beusiap tanyoe untuk itu. Nyan lomba. Bila peureulèe lheueh tapeugöt nyan dalam rangka 17 Agustus, tapeugöt lom santunan aneuk yatim. Ha, meusti lagèe-lagèe mulod nyan peugöt beuna santunan aneuk yatim. Bèk jak cok amplop saboh syab jok keu aneuk yatim, i dalam 50 ribèe. Aneuk yatim, that ramé ka keujadian aneuk yatim. Tanyoe kok kaya-kaya teuh, nyoe dumnoe toko, nyoe dua tingkat sapo toko. Alhamdulillah, buet Tuhan. Tanyoe hantom bala rayeuk peugöt. Bak daerah gob tutong keudè mubanja, buet Tuhan, bak saboh nyan tutong ie banjir. Tanyoe di Peureulak nyoe muprang inoe Peureulak, tapi hana toko nyang anco, itimbak dan sebagainya, buet Tuhan. Dumnoe makmu teuh geupeugah lé Allah Taala. Peue payah tapeuteubiet péng keu aneuk yatim, peugöt santunan aneuk yatim. Nyang na toko-toko bajèe bloe, bajèe bloe ija krông keu aneuk yatim bungkôh nyoe ata bak lôn. Geutu'oh lé ureueng blah radeh ilôn nyoe pat makanan nyang na boh manok sakak nyoe bak lôn. Geutu'oh lé ureueng bak blah radeh ilôn barang keulontong cok ata nyan nyoe keu lôn keu aneuk yatim bak lôn. Nyang meukat-meukat meuh ilôn meuh titi mayam sapo ju. Nyan nyang keu nyan nyang han. Nyan teuh tapeugah nyan ureueng meukat meuh du batéh ma keuh. Hanjeuet keu nyan hanjeuet. Watèe ka tutong toko baru peugah, "Oh ya Allah. Pulang keu droeneuh ya Allah." Ha, watèe ka tutong pulang keu Allah. Geuteu'oh lé Allah Taala, cit keu lôn ka pulang teuh lagèe nyan, keu toke cit ka han itong lé. Ci peugah nyan, santunan. Meunyoe taeu dumnoe tanyoe toko nyang na di Peureulak nyoe tapeugah santunan aneuk yatim. Tabloe kaméng laju keu aneuk yatim. Padum droe na aneuk yatim di Peureulak nyoe, ubé sekitaran keudè. Na aneuk yatim 20 droe, 20 droe aneuk yatim, 20 boh kaméng tabloe. 20 boh kaméng nyan peue? Tabloe ju kaméng, tajok ju. Keupeue tajok kaméng? Kaméng udép ju tajok. Ipeulara keudroe kadang. Peureulèe ipeulara, ipeulara. Oh, ineuk pajoh isi. Peureulèe ineuk peubloe, peubloe. Ipeulara. Na aneuk. Man saboh tok tajok hana aneuk teungku. Ai tajok kaméng inong, keu kaméng agam teuk. Agak abah nyan kaméng nyan kan jih selingkuh ngon kaméng sampai rumoh. Bila peureulèe kon hanya aneuk yatim tapeugah santunan mama tapi. Nyoe ka langka ureueng peugah. Santunan ma aneuk yatim. Lheueh tabi keu aneuk yatim mandum, tatanyong bak aneuk yatim, "Ikah na mak mantong neuk?" "Mantong." "Muda mak keuh?" Kah aneuk leumboi padum, lôn leumboi sa. Berarti saboh aneuk miet meuta ka cukup muda mai. Ya kan? Teuh mak kah nyak, "Pat nyang duek ideh?" Ci hôi mak. "Mak, keunoe, geuhôi lé Pak Geuchik." Eh, jumah aneuk yatim mandum. Abéh tapeugah tabagi keu aneuk yatim kaméng saboh-saboh sapo, bajée ka lheueh na, jakrong ka lheueh na, tatanyong bak ma aneuk yatim. "Droeneuh kak, peue ta kamoe bantu?" Geuseuôt lé mak aneuk yatim, "Pak Geuchik, peue ta neubantu, Pak Geuchik, cit ka lheueh neubi, kamoe kan ka na PKH, boh manok ka na, kamoe ka lheueh na minyeuk-minyeuk, Pak Geuchik." "Keu nyang galom na neupeugah kak, nyang ka na peue neuk peugah?" "Nyang galom na, Pak Geuchik, geulantoe yah." Beutôi Pak Geuchik, ho aneuk-aneuk muda ka soe jeuet bantu kak nyoe meutujoh boh aneuk miet. Itanyoe kan, jinoe lucu tanyoe, meusi kan, di gampông tanyoe, jinoe keujadian. Di gampông tanyoe na rumoh saboh keuneuk reubah. Kok brok rumoh, ôn siblah ka hana lé ka brok, bintéh ka hanco, geujak ureueng nyang na TikTok, igat nyan geujak sab, geujak lheueh. Peugah siaran langsung. Nyan, pemerintah. Ho pemerintah ka, hana utak. Lagèe nyoe ka udép. Ha, geuthat anco ka. Ka reuloh lé, hana soe bantu. Igat nyan pih lhôh sagai bantu, maté magang bantu kan. Nyan kan lucu deh. Tapeusalah pemerintah. Sebenarnya soe nyang leubeh tanggong jaweueb nyang pertama? Ureueng sampéng rumoh geuh. Nyan ureueng tetangga-tetangga, jiran-jiran. Geuchik gampông. Nyan nak meudeh nyan rumoh nyan saboh. Hana payah ngon pemerintah re, gak nyan saboh rumoh nyang tuha lagèe nyan. Geukheun lé Pak Geuchik, ho masyarakat. 100 ribèe sapo, 100 ribèe sapo beuh, tabantu rumoh nyoe. Tacok yak bloe triplek-triplek nyang 5 mili, 6 mili, taeu nyang Dubai bacut. Triplek siôn-ôn sapo ju tajok. Nya, singoh tagotong royong ramé-ramé ju, cok ba kayèe peugöt ju koh. Ilông empat bak u sibak koh, cok sinso koh. Tapeugah bak utôh lam gampông, singoh bèk na, singoh hana keureuja, droen bèk na keureuja. Neujak bantu peugöt rumoh nyan siat, takeureuja ramé-ramé. Keu rukok lôn tanggong, kheun Pak Geuchik, ngon kupi kamoe tanggong. Ramé-ramé tapeugöt ka lheueh rumoh. Ka seuleusai rumoh, nyoe kon, nyang keu lagèe nyan buet nyoe. Putôh lé peuék nyan, ngak na ureueng suka. Meugeuteumenak ateueh ureueng inan tu. Gara-gara postingan tanyoe teumeunak ureueng. Cit pemerintah hana utak. Lam pukai mai ka lagèe nyang paléh meuhun-uhun. Nyang pertama paléh awak peuék. Adak meudeh ka meunan. Tanyoe lé tabantu kan. Nyang kurang lé tateunak pemerintah, habéh teunak pemerintah, pemerintah pih hana bantu. Ureueng lam gampông pih hana bantu. Ikak nyan ka maté keudroe inan. Nyang ata rayeuk-rayeuk jeuet tapeugah bak pemerintah, nyang lagèe nyoe jalan. Meusigoe hana mungken teuh aspal lé geutanyoe meudumpeng droe teuh meusigoe kan. Ah, nyan tapeugah bak pemerintah. Tapi rumoh tetangga-tetangga, sangkira tatem bantu-membantu meunan. Ijak pemerintah jak jok péng, takheun kacok péng-péng kajok kah keudeh. Han peureulèe péng nyan. Kamoe bantu-bantu keudroe. Nyan ureueng Islam. Nyan teuh takheun nyoe, "Al-Islamu kal jasadil wahid." Islam lagèe tuboh nyang saboh. Teuh sakét mata, sakét igoe, sakét saboh tuboh. Padahai pané na, teuh ureueng gasien na tanonton-nonton dum. Adak meuhana tanonton, nyang lagèe ka lheueh ri. Taeu ureueng-ureueng nyang na péng bacut, neubantu Teungku Haji biôk. Oh, droeneuh Teungku Haji. Eh, Pak, peureulèe ôn Teungku Haji. Peureulèe seng meulimong ôn Teungku Haji. Bak droeneuh, taeu nyang na keudè-keudè rayeuk, Bang. Kamoe teungoh peugöt rumoh, empat rumoh nyang pulang. Keunan neueu rumoh. Nyang keuh ka ureueng laén ka jih. Eh, droeneuh seng bak droeneuh dua ôn. Ya, pajan neucok, singoh. Oke. Jak keudeh bak toko bangunan. Eh, droeneuh seng neubantu meulimong blaih ôn. Teungoh peugöt rumoh. Hana seng bak lôn. Nyang pat nyan neumeukat nyan pucit ma neuh. Eh, droeneuh neupreh kamoe teuk keudè-keudè baru na. Nah, hai na, na, tuwoe ku. Ya, beuna. Nyoe keuh geubeuna, hadirin yang berbahagia. Maka ka, meunyoe meunan tidak pandai berterima kasih. Jadi, taisi kemerdekaan itu dengan berbuat ibadah, nyan baru syukur kepada manusia. Hai mi, lôn peugah saboh cerita ti inoe dawoe. Mi aku saja malam nyoe hana kupeugah keu cerita Nabi nyoe. Dalam Al-Quran na surat Al-Maidah. Na tom deungoe? Peue ta Maidah nyan? Hidangan, hidangan, meusti ka lagèe ateueh meja nyan peunoh makanan, nyan Maidah kheun basa Arab, hidangan. Rupanya di surat Al-Maidah nyan na cerita meunoe. Na saboh kaum masa Nabi Musa, nan kaum nyan kaum Hawariyun. Kaum Hawariyun. Jadi kaum nyan ijak bak Nabi Musa, ikheun bak Nabi Musa watèe nyan, "Musa, ada apa? Tulonglah lakèe bak Tuhan, Neutulông lakée bak Tuhan, beugeupeutrön makanan dari langét. Meunyoe kamoe geupeutrön makanan dari langét, kamoe hana susah lé mita raseuki, nyoe kamoe lam ibadat sabe-sabe. Nyan sang hana kamoe minah-minah lam meuseujid Musa. Ya, ni. Nyan kan bahasa lagée bahasa tanyoe gasien kheun keu ureuëng kaya keunan. Tapeugah jih peuhan mangat teuma jak meuseujid na Honda. Cit meunyoe lôn na Honda, malam sabe gujamaah meuseujid. Pesantren kujak meunyoe na Honda, plak geubi Honda Tuhan bak pasar malam sabe-sabe tiep malam nyan. Meunyoe bak peugah meunan keu mandum kan. Rupanya ka keuh ipeugah lé kaum Hawariyun nyan, "Musa, sangkira kamoe geupeutrön hidangan dari langét, kamoe nyoe meutamah taat." Dudoe bak saboh watée, Nabi Musa neumeudoá bak Allah. Karena mandum yue kheun meunan, meudoá Nabi Musa, "Rabbana anzil alaina," ya Allah, "anzil alaina maidatan minas samai takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin." Rabbana, hai Tuhan kamoe, anzil alaina, neupeutrön di ateueh kamoe, maidatan, maidah, hidangan, minas sama, dari langét. Takunu lana idan li awwalina wa akhirina. Nyang hidangan nyan jeuet keu uroe keubahgiaan keu kamoe. Li awwalina wa akhirina, awai akhé kamoe. Kamoe dan aneuk cucoe kamoe beuseunang teuh kamoe pajoh nyan. Wa akhirina, wa ayatan minka, saboh tanda-tanda, ya Allah, daripada keukuasaan Droeneuh. Warzuqna, neubi reuzeuki keu kamoe, ya Allah. Wa anta khairur raziqin, Droeneuh, ya Allah, sigét-gét tukang bi rizki. Nyan doá Nabi Musa. Watée lheueh geumeudoá Nabi Musa, spontan geujaweueb lé Allah Taala. Peue geukheun lé Allah, "Musa, peugah bak awaknyan beuh, 'Inni munazziluha alaikum.' Lôn akan lôn peutrön keu awaknyan." Seunang Nabi Musa. Tapi geusambong Tuhan, "Faman yakfur ba'du minkum." Meunyoe jih kufur watée lheueh kubi, hana tu'oh syukur, "fa inni u'azzibuha azaban." Lôn akan lôn azeueb jih. Azaban, saboh azeueb. "La u'azzibuhu ahadan minal alamin." Saboh azeueb nyang hantom lôn peutrön lam alam nyoe. Geuancam lé Tuhan. Meunyoe hana tu'oh, lôn peutrön azeueb nyang hantom ikalon. Geukheun lé Nabi Musa bak kaum nyan, "Hai, i Tuhan meunoe geujaweueb kiban meunurot awak kah?" Na nyang seuôt lam kawan, "Musa, bék jadeh. Bék jadeh Musa eu." "Iya teuh." Tapi ramé ureuëng seuôt lam kawan, "Ka yue peutrön ju ilée, dudoe tapike ya." Rupanya meugeupeutrön teuh Tuhan. Neukheun lé Allah Taala, "Yue puasa bak awak nyoe, puasa tiep 40 uroe puasa." Watée lheueh puasa kheun Allah Taala teubiet bak lapangan mandum. Dong teuh bak lapangan. Teungoh dong-dong nyan hai mi meutrok teuh awan hitam meuputa-puta i langét. Itam awan nyan rupanya syah bacut-bacut, itrön bacut-bacut. Watée itrön nyan troh ka miyueb deuh ikalon lé ureuëng puta meja rupanya. Meja trön i langét. Meja panyang-panyang aju meugom meja nyan. Meugom. Makanan nyang keunoe bak meja nyoe meutipék-tipék tu. Rupanya hana ro. Watée ka miyueb meja nyan siap, ibalek meja nyan bacut-bacut, bacut-bacut, siap teudong meja, plak teudong bak lapangan. Mubaréh teudong. Makanan punoh i ateueh mandum. Neukheun lé Nabi Musa bak ureuëng nyan, "Hai, jak pajoh, jak pajoh. Soe nyang leubeh saleh, soe nyang leubeh taat, nyan ureuëng buka phon." Seuôt ureuëng nyan, "Musa eu, sang gata leubeh saleh, leubeh utama gata buka phon." Neubeudôh Nabi Musa neumat bak sangée, peue geukheun, "Bismillahi khairur raziqin." Nyan doá buka sangée. Nan deungoe mi. Ya, teuh na makanan yueb sangée, teuh keuneuk buka sangée nyan neukheun, "Bismillahi khairur raziqin." Dengan nama Allah sebaik-baik pemberi, nyan baru geubuka sangée. Tapi beusangée droe teuh, bék sangée gob. Blak geubuka Nabi Musa. Kheun Nabi Musa, "Ka, ka, buka, buka, pajoh, pajoh, pajoh." Pajoh teuh eungkôt cukôp mangat-mangat, makanan syurga. Pajoh awaknyan cukôp nikmat. Rupanya makanan nyan pih luar biasa, nyang pajoh nyan hai mi meutuwah, lheueh geupajoh ureuëng sakét ka puléh. Ureuëng cirét ka hana lé sakét, hana cirét. Ureuëng-ureuëng itam ka abéh putéh. Mandum ureuëng kôb tari-tari pakon makanan, ya, neu kaum Hawariyun, makanan syurga geupeutrön di Tuhan dari langét. Maka awaknyan lagak-lagak that, nyang peureute Bani Israel lah, kok lagak-lagak ureuëng, kok tari-tari awak Israel. Nyang keujeuet tanyoe baroesa teuh hanyot awak Rohingya keunoe, ureueng jih phon tueng lé nyan dudoe ka karu ureueng ubé na. Na nyang keu ka pah hanyot u laôt keudeh. Keupeue teuh awak nyan, awak Rohingya ijak keunoe, han geutueng lé ureueng Aceh, seubab hi lagèe-lagèe hi lé speaker nyan. Ci meunyoe hanyot awak Israel, alah sayang. Awak Israel lagèe-lagèe boneka ureueng tari-tari, ka ipeugah alah kemanusiaan, kiban kemanusiaan lagak. Nyan awak nyan, awak Rohingya lagèe-lagèe nyan, toh nyang ka tueng. Na saboh isok cadar ureueng jih, "Bu, ureueng meusaboh nyan jak lhôh jih." Bukalah cadarnya, bukalah. Penasaran ureueng keu awak Rohingya, plak ibuka, agèe tunggok, hi, gabu ureueng beh. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keuh jak pajoh ureueng. Dua uroe sigoe geukirém lé Allah, dua uroe sigoe meusapat ureueng jak pajoh. Rupanya ka keuh ka biasa bak pajoh meunan, bak saboh uroe na ureueng kheun lam kawan, "Musa, nyoe pat, ata-ata sabe kau." Ai tangka lé ata-ata that Musa. Hana meulaén-laén ngon Musa lagèe nyan sabe, padahai cukup mangat makanan. Rupanya meunyoe ka adak mangat, pih meunyoe ka sabe-sabe han ék lé. Nya kan? Droeneuh mak meugang geubloe sie lé lakoe neuh 10 kilo geubloe sie. Geupuwoe teuk. Cok sie nyan pasoe lam kulkas. Meuneuk tagun teuk, beungoh pajoh bu ngon sie. Cok uroe pajoh bu ngon sie. Eunteuk malam ngon sie lom. Sampoe keu seuningoh, ék neupajoh sie sabe. Ha. Geukheun cit lakoe, "Alah, nyoe sie-sie haba droe. Ka mita kok-kok masen hai." Ha, neu, teuh mangat pih hanjeuet nyoe. Nyang keujeuet Allah geupeugöt na mangat, na sakét. Nya rupanya. Awak nyan watèe ka mangat ikheun, "Musa, hai neupajoh lé ata-ata that." Geujaweueb lé Allah Taala bak Nabi Musa, "Musa, ka phon beuh. Kan ka lheueh kupeugah, 'Faman yakfur ba'du minkum.' Soe nyang kufur teuh lheueh kubi, 'fa inni u'azzibuha azaban.' Lôn akan lôn azeueb jih, 'la u'azzibuhu ahadan minal alamin,' saboh azeueb nyang hantom peureunah lôn peutreun lam alam." Rupanya makanan nyan geupeugadôh jih Tuhan. Hana geupeutreun-peutreun lé. Hana lé. Na saboh seujarah geupeugah lhèe-lhèe peuet-peuet ploh uroe sigoe mantong treun, tapi dudoe sampoe hana geupeutreun lé. Dan kon hana geupeutreun makanan mantong, ya Tuhan. Peureuté kaum Hawariyun nyan geupeugöt keu bui mandum, ya Tuhan. Mandum jeuet keu bui. Nyang hana jeuet keu bui, nyang keu Nabi Musa sidroe. Laén bui mandum. Teuh geu-eu Nabi Musa bui mandum-mandum. Na camat lam kawan, ho ka camat, bui cit rupanya. Geuchik, geuchik bui. Kepala pemuda bui. Teungku nyang beurakan bui cit. Ka jeuet keu bui mandum. Nyoe bèk na bayang ho laén. Nyang hana jeuet keu bui tok Nabi Musa. Saboh seujarah geupeugah lé 7 uroe udeb, tapi na seujarah nyang peugah laén, 40 thon awaknyan udeb dalam keuadaan jeuet keu bui. Watèe dudoe, geupeumaté Tuhan, maté mandum, mandum maté. Peue ta bala geubi Tuhan keu ureueng nyan, lhèe macam, pakon hana jitu'oh syukur. Nyang peurtama bala geupeugah Tuhan, nikmat geucabot. Makanan nyang geupeutreun di langèt hana geupeutreun lé, nikmat geucabot. Nyang keudua, geupeuhina, geupeugah keu bui. Nyang keulhèe geupeumaté dalam keuadaan hi, nyan keuh nyan naseb geutanyoe ureueng Aceh uroe nyoe. Lagèe lôn peugah bunoe, dumpeue na, méuh na, minyeuk na, dumpeue leungkap geutanyoe di Aceh. Brunei Darussalam Teungku, tok minyeuk ubé ôk sagai, tapi rakyat makmu. Hasanul Bolkiah raja Brunei Darussalam, moto meuribèe boh moto raja. Trok bak moto méuh na ata Hasanul Bolkiah. Dan ureueng teukaya di dunia na lumbôi jih, lé lumbôi keupadum Hasanul Bolkiah. Hantom peureunah saboh uroe rakyat jih jak demo hana Teungku. Na tom neudeungoe karu Hasanul Brunei? Hana. Hana karu, minyeuk bèk ôk thèe nanggroe jih, tapi hana karu. Tanyoe di Aceh leungkap barang na geubi lé Allah. Dumpeue na tanyoe, minyeuk na tanyoe, sawét na tanyoe, uteuen na tanyoe, kayèe, dumpeue laôt luwah Tuhan bi dumpeue na, tapi sabe-sabe karu nanggroe tanyoe. Rupanya nikmat geucabot lé Allah nyang peurtama. Nyang keudua geupeuhina lé Allah. Ureueng Aceh jameun mulia that, tajak u luwa lôn dari Aceh, ituri lé ureueng. Ithèe lé donya, ada babah lagu ipeugah Aceh ituri lé donya. Uroe nyoe donya teuh nyang turi Aceh lom. Hana ituri Arab, hana ituri lé Aceh Teungku. Lôn ka lheueh kujak u Arab, kupeugah, "Anahnu min Aceh." Aceh, Aceh. Hék kupeugah Aceh. Hana itupat. Kupeugah bak jih, "Aceh tsunami, antum mafhum bi tsunami?" Kupeugah, "Na muphom ka tsunami?" Mafhum itu, mafhum. Nyang keu tsunami ituri, kon Aceh. Uroe jih ithèe that ureueng Aceh. Ureueng Aceh beu Quran hayeue that, ipeurlak nyoe. Ipat, Teungku peue? Teungku Makam peue tai kheun. Ha, Kuakop Makam. Kuakop Makam. Ho Brunei Darussalam ituri. Nyang keunan u Seunumbok Barô nyan, barokon teuiwoe nyan piala nyoe musabakah saboh-saboh Chevrolet keunan u Seunumbok Barô ipuwoe. Uroe jih kon teutajak i Gampông Musa nyan beungoh, lôn woe ngon Honda beungoh, ka ipeudeb beuet, ureuëng beuet meunyan-nyan meurunoe kari nan bak-bak nyan. Seunang Aceh ka tadeungoe. Dari Aceh bangga. Uroe nyoe ituri Aceh cit ngon sabu-sabu ngon ganja sagai. Ithée dari Aceh. Asai idrop ideh Jawa idrop. Sabu-sabu dari Aceh. Ganja dari Aceh. Pokok jih hana dari laén. Hina that ka geutanyoe uroe nyoe. Nyang na maju tanyoe ureuëng Aceh nyang keu bak teumeunak. Bak TikTok, iteubiet asap teumeunak. Soe nyang meureumpok? Ureuëng inong Aceh meukat ubat kuat nan deungoe bak TikTok. Han tajeuet deungoe teungku. Meunyoe tadong sampéng gob, sab tabuka, sab tadeungoe sinong nyang peugah haba, tanyoe nyang poh HP malée, jih meulimong tan malée. Kan ata lam pinggang ipeugah, i dalam pinggang, i dalam lom ipeugah. Trok bak ayat nyan ka. Tanyoe teungku tak peuingat ureuëng. Tanyoe jiteunak meusalop inan pih tanyoe tabeurangkat. Nyoe ata lôn peugah nyoe pasti ipeuék bak TikTok lewat nyan. Neu teuk ikai-kai lom iteunak lewat nyan. Nyang kah nyang peuék ka tanggong jaweueb. Mam nyoe bak TikTok kayak kheun keu lôn keu ju, kheun ju. Nyang ikomen lé ureuëng macam ipeugah hidroen teungku pulan-pulan. Ikomen nyang urai ureuëng komen kok cukup bangai. Saban lagée ka ipeuleumah Abu Paya Pasi. Ikomen keu Abu Paya Pasi kheun. Abu Paya Pasi na TikTok geuh. Ukok bangai kah meugom, takeuneuk kheun keu Abu bék bak TikTok, ka jak u rumoh geuh ka kheun. Han ka jeuet jak ka pakat lôn. Kuba kah keunan nyang ka tinggai kah inan, ka kheun ju, kah, kuat jampu-jampu masalah. Keu Abu Mudi bak TikTok, entah Abu Mudi lalée ngon TikTok. Inan ikheun. Nyang malam nyoe ipeuék lôn bak TikTok, mikheun teuk macam ikheun ikomen itanyong nyoe bak nyang gura nyang TikTok, TikTok gob, nyang peuék pih gob. Ilôn peue ta urusan kah hana teupeu pih. Ha, meunan. Maka ka teunak-teunak lôn, ilôn kupreh pahala sagai bak kah, insya Allah. Ya. Mudah-mudahan ikah pih beutamong syurga ngon ma keuh. Hai gét doa keu ilôn. Pane na doa brok na kupeugah kah tamong nuraka. Ha, ata ka kheun keu lôn ka kirém pahala, kadang ilôn hana pahala kurang laén na rata ka kheun ka. Mai droeneuh ka neukheun keu gob teungku, ilôn umum nyang lôn peugah nyoe, hana kupeugah keu sidroe ureuëng. Mai kah bak TikTok tok keu lôn kheun. Nyang lôn peugah nyoe keu naseuhat, nyoe hanjeuet peugah sapeue, nyoe hanjeuet peugah sapeue, mandum bék tapeugah-peugah kiban cara teuma. Ya kan? Nyang keujeuet uroe nyoe Aceh nyoe hana teuoh lé, hai ulama, tusop keu tusop ipeugah, na nyang kheun keu tusop pancuri ija kafan ikheun. Meukan ija kafan ma jih pernah gadôh. Berarti ma jih pernah lam kubu jameun kan, na tusop lom u luwa. Nyan teuleuen geuh. Geupeugah bak aneuk, ija kafan lôn ka cu. Meujak tudoh tusop. Tangon budok. Bangai meugom. Ya, meunan. Masalah ulama meukawen laén, nyan na ureuëng peugah lom. Oh, lhée boh peurumoh geutusop nyan, rayeuk makanan geuh. Lhée boh peurumoh. Alah, hai tangon, peuet boh jeuet meukawen lam agama. Peuet boh jeuet meukawen. Nyang gura tanyoe, watée ulama meukawen, beutôi meukawen, salah. Ureuëng salah nyang meukawen hana tapeureumeun. A Agim uroe jih meukawen dua, A Agim stasiun TV manajemen kalbu ata A Agim payah tôb. A Agim sampoe uroe nyoe hana deuh lé bak TV gara-gara meukawen dua. A Agim meukawen dua beungéh ureuëng, padahai beutôi keu meukawen keu meunikah, gobnyan nyan ureuëng malém. Nyang gura, peugah lé ureuëng, "Ah, teungku-teungku dua boh depu." Teungku hanjeuet dua boh depu, ureuëng laén jeuet lheueh depu gob. Ariel Peter Pan habéh depu-depu gob lé sampoe uroe nyoe mantong deuh. Nya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé, meunyoe meunan, yang pertama nikmat geucabot, yang kedua geupeuhina, yang keulhée geupeumaté dalam keadaan hina. Tanyoe ka lheueh pernah tsunami dubna jai maté ureuëng kalon. Teutiek-tiek manyét. Tanyoe ureuëng Aceh, inoe peureulak, meuta-peureumeun tan la TV keudroe teuh. Uma kok jai maté, ha? Meuribée meuninggai ureuëng dayah Banda Aceh, ha? Ini aduh, aduh sayang. Uma, ya, ha? Ika ulée manyét, oh, ha? Engkau, aduh, aduh, aduh. Igop ijak aju keudeh. Di kafe-kafe keudeh ju ijak. Icok ipeusepat ju lé awak Jepang, icok ipasoe lam kayong lam nyan pluek awak Malaysia trok laju lé pane-pane trok igop. Tanyoe, aduh, sayang that. Aduh, manyét ipasoe lam moto jungkat, ika ulée. Uma, ya Allah, ijungkat ju manyét, geutak hana utak awak nyan, ikah nyang na utak pi luwa kadang. Kan aneh. Nyoe keuh geutanyoe geupeumaté dalam keadaan hina. Jadi, tidak pandai bersyukur. Maka, momen geutanyoe malam nyoe dalam rangka memperingati Maulid Nabi, bersyukur kepada Allah. Maka, ureuëng Aceh ateueh nama syukur, mandum geupeugét khanduri. Keu Maulud Nabi peugét khauri. Geujak u blang, geupeugét khauri blang. Na khauri blang, kan? Jeuet khanduri blang Teungku, jeuet. Nyang han jeuet khanduri keu blang. Pat beda Teungku, meunyoe khanduri blang, peugét khanduri lam blang, lheueh pajoh khanduri meudoa, nyan geuboh nan khanduri blang. Khanduri keu blang, lheueh peugét khanduri geujak ro lam blang, nyan hana soe pajoh. Ureuëng Aceh geupeugét khanduri, pakon? Syukur kepada Allah karena meurumpok rezeki lam blang, karena gobnyan jak u blang. Meunyoe gobnyan jak u laôt, geupeugét khanduri laôt. Maka di Aceh na khanduri laôt, nyan pih lagée haba nyan. Geukhanduri bak binéh laôt, kon khanduri keu laôt. Nyang han jeuet khanduri keu laôt. Cok keubeue saboh peuék lam jalo, tulak keudeh lam laôt, pai neumeurot. Tapi geupeugét lé ureuëng geusie keubeue-keubeue khanduri bak binéh laôt, pakon? Terima kasih, bersyukur kepada Allah karena meuthon-thon geucok raseuki lam laôt, maka geupeugét khanduri laôt. Nyang keujeuet ureuëng Aceh lôn peugah sabe-sabe geupeugét khanduri neukalon. Oh, gobnyan kok treb ka udeb, hana rumoh, dudoe ék geupeugét rumoh, teuguwoe rumoh barô na khanduri. Pakon khanduri rumoh barô? Bersyukur kepada Allah ka geubi rumoh barô. Tingkat geubi rumoh barô takhanduri, peue lom meurumpok dara, rayeuk lom khanduri. Dara barô, barokon ka jameun, ka jomblo, hék tadownload, tapeusan bak Lazada pih hana ikirém. Dudoe ka meurumpok peurumoh, rupanya alhamdulillah, peugét khanduri, sie leumo preh dara barô, dak linto preh dara barô. Ih, dara barô preh linto. Kana linto, alhamdulillah. Barokon ka hék tapeugét, tekan tanda panah. Nomor WA ku ada di sini. Sudah umur 30 tahun, belum ada yang mau. Aku jomblo pun bisa, duda pun bisa. Rupanya kana linto. Ya, khanduri. Maka nyang na linto geukhanduri, dara barô, na dara barô linto khanduri, syukur kepada Allah. Ureuëng hana aneuk, ka treb geupreh, teuh na aneuk, bak peutreun aneuk peugét khanduri preh aneuk. Meunyoe meunan tanyoe geupeutreun Nabi Muhammad, tapeugét khanduri maulud, syukur kepada Allah. Nyang keujeuet awak Arab nyan tari-tari that. Bah ijak awak Arab sab, ieun inong saboh kub lagak ideh ngon ayah ijak. Icukéh jungon ni, ituléh itunyok ni, Jamilah, Jamilah. Cantik, cantik, cantik. Teueng bak ngon ni, Jamilah, itu lé ngon, Jamilah, Jamilah, cantik, cantik. Teueng bak ngon, Hambo, Hambo ikeu lé ngon. Nyan Hambo bahasa Arab hana tu'oh nyan. Benten teueng bahasa Arab kiban, ku hana tu'oh, lôn pih hana tu'oh, Hambo. Ijak aju keunan, watée ijak nyan, na ayah, irupah aju yah. Mai peurekosa yah itu kukon. Ipoh yah. Itumbok ju yah limong-limong geurubang-geurubong ipoh yah. Watée yah jih hai geulawan lé peurekosa ju aneuk geulang kawan ramé. Jadi maka soe nyang teuga nyan jeuet keu peunguasa, meunyoe teuga geulawan, hana teuga teungku ka keu reubah ju nyan geumo ju. Ipeurekosa ju aneuk geuh. Itu na paléh jahiliyah. Paléh, paléh. Hana paléh, awai paléh jinoe, paléh na paléh jahiliyah na nyang paléh lom. Aci neueu teuk lôn ulang, bukai lé, bék panyang that lôn peugah, taulang. Meunyoe meunan neueu teuk peue bala nyang ka geupeugah lé Allah geuulang mandum. Ka, satu contoh, neueu geuulang. Nabi Nuh geupeugét bot ateueh gunong. Nabi Nuh geupeugét bot ateueh, tho-tho nyang eu kheun. Ateueh gunong bot. Lagée malam nyoe peugét bot keu meuseujid. Nyoe kan aneh, ya. Bak nyang han trok ie tapeugét bot. Itulah pekerjaan Nabi Nuh. Nabi Nuh pakon geupeugét bot ateueh gunong? Karena beliau berdakwah kepada umatnya. Meunyoe meunan pakon peugét bot malam nyoe ateueh nyoe, nyoe ureuëng nyoe pih teungoh geudakwah keu mandum. Maka Nabi Nuh watée geupeugét bot, teungku, soe-soe nyang eu khem, iteumeung ureuëng igusok bak rueng Nabi Nuh. Noh, manyang that peugét bot. Na ureuëng nyang kheun, "Noh, meunyoe éh nan manyang ka peugét bot nyan ie noh, barô trok keunan ngon ciriek payah taba." Pane ie keunan ateueh gunong. Mandum peukhem Nabi Nuh. Akhirnya teungku beudôh ureuëng mandum jak keunan, jak tôk ék lam betra Nabi Nuh, lam bot Nabi Nuh itôk ék. Ha ék jijek-jek lé Nabi Nuh itôk ék lam bot. Beudôh ureuëng ramé-ramé jak tôk ék keunan. Ipakat ureuëng-ureuëng buta, ipeugah bak ureuëng buta, "Droeneuh hana neujak tôk ék lam bot sinoe sigoe." Geujaweueb lé ureuëng buta, "Hawa-hawa that, tapi hana kutuho jak." Tu'oh lé ureuëng laén, "Ka meunyoe neutem jak kamoe ba, kujak keusoe." Nyan, meunyoe bak maksiet buta geujak. Maka icok teuk ureuëng-ureuëng buta iba lam bot. Watée trok lam bot, ék cukôp jai ka. Geujak ureuëng buta bak galak that nunggu. Geusut jiluweue hana geu-eu teuga, peue geu-eu teuma hantu. Watée geuneuk duek meunoe, watée geuneuk duek mupok punggong ngon bitéh, bitéh bot nyan, bitéh betra. Watée mupok punggong, meuteugom teuh ukeue, bum teucrup lam ék keudeh. Punoh ék bak muka. Kira geubeudôh geugeurudah-rudah ék. Puh, puh. Ah. Keueung bacut. Aléh jampli hana céh ipét. Geusampôh-sampôh muka. Geusampôh muka, sira geusampôh pép-pép, nyoe basa tanyoe meunoe kheun. Ka geulet nèk geuh. Baroekon ék mata lam mata. Nyoe ka meubalek ék punggong lam mata. Rupanya watèe geusampôh-sampôh, abéh geusampôh mandum, ban abéh geusampôh nunggu, ka puléh. Ka jeuet keumalon lom. Bang geu that ramé keu ureueng lam bot. Uma ramé dah ka. Peuék jih luweue baka-baka. Igob ka hék ieu kan baru peuék. Rupa. Uma ramé dah ka. Peuék jih luweue baka-baka. Igob ka hék ieu kan baru peuék. Rupanya ék ka jeuet keu ubat. Beudôh mandum nyang capiek ka puléh, nyang supak ka puléh, beudôh woe teuh. Itanyong lé ureueng, "Hai, ka puléh ni laga? Ka pat meuteumé ubat? Lam bot sinoe ubat ék." Nyan hana teujalok teuh ék jeuet keu ubat. Nyang keujeuet droe-droe nyang kurong-kurong paih mata malam nyoe, teuk woe rumoh cok ék boh juga muka. Ha, ka hana jeuet keu ubat, jeuet keu raseuki. Rupanya ureueng capiek ka puléh, ureueng budok ka puléh, ureueng-ureueng macam peunyakét ka abéh puléh, ka keu akhirnya beudôh ureueng mandum ramé-ramé jak lom lam bitra Nabi Nuh keu lé atô ék, jak eungkôt ék lom. Cok ék puwoe, pasoe lam umpang, pasoe lam plastik puwoe, na nyang ka teulat trok bacut geukheun. Hai. Ka geuh hana lé ék geukheun bak ngon, geutak geulék ku awak nyan. Model hana tinggai u likot. Lheueh na keudroe ka tuwoe keudroe. Ndak meudeh hana keubah, hana keubah ék kreueh ék cirek keunong bacut. Ka habéh ék, tu'oh sidroe lam kawan, peuet dan pép-pép cit ka habéh. Man kiban cara teuma, cicok puréh cungke, tata lalungke. Tu'oh sidroe teuk lam kawan, adak tacungke, ha habéh. Kiban cit, angkot ié tarah tadi. Mah na ié, lam gampông tacok. Angkot ié lam gampông jak teukeudeh teuglé rah bot Nabi Nuh, ramé-ramé rah. Watèe lheueh rah cok lap, ramah hai nyan cupat, pasoe ié lam kaca. Na nyang peugah, "Ilôn saboh kaca aqua mantong, mak ku batok ka 3 minggu hana glah." Ka puwoe ié trok u rumoh ka keujieb ié nyan. Nyoe kon ié, ié aqua. Man cerita jih lam bot cit. Tapi nyoe kon duplikat jih. Rupanya Teungku ka keu uroe malam, uroe malam ureueng rah, gleh bitra Nabi Nuh meukilat lagi leubeh baik nyeh lé utoe. Watèe ka gleh mandum, Allah neukheun bak Nabi Nuh, "Nuh, pakat ureueng-ureueng meuiman ék lam bot donya lôn keumeuk peulham." Nabi Nuh geupeugah bak ureueng mandum, "Soe mantong nyang meuiman keu Allah dan Rasul ék lam bot, donya geumeuk peulham lé Allah, ék laju bagah-bagah." Beudôh ureueng meuiman ék laju Teungku hana ramé, na saboh seujarah geupeugah tok 100 droe, 50 droe ureueng agam, 50 droe ureueng inong. Ka keu watèe trok dalam ka abéh mandum, geukheun Nabi Nuh geutanyong bak ureueng agam, "Ureueng agam ka abéh mandum?" Geutanyong lam bot, bot raya kon ubinoe. That raya bot. Nyang ka abéh mandum, geusok lé ureueng agam, "Ka, ka, ka, ka." "Bang Li na keuhai?" "Na, nyang pang ngon si Hasan dua ku." "Bang Cam ho geuh?" "Lôn ngon diri nyang pang ho." "Bang Husen na keuhai?" "Na, na, na." "Lôn ngon Mak Nu." Abéh geutanyong mandum. Ka abéh mandum, ka i Marjuki na, na cit, ngon soe, ngon i Maun. Geutanyong Nabi Nuh, "Aneuk lôn si Kanaan na?" Aneuk lôn si Kanaan. Geujaweueb lé ureueng, "Hana, hana, kamoe pakat na, tapi keudeh ijak." Masya Allah, nyan keuh barô rhot ié mata Nabi Nuh. Geutanyong bak ureueng inong, "Ureueng inong ka abéh mandum?" "Ka." "Kak Ni na geuék?" "Ilôn nyang pat ngon si Mah." "Kak Yam ho geuh?" "Lôn ngon si Cah." "Kak Nabon, Kak Nabon na geuék?" "Lôn ngon si Indon." Abéh geutanyong mandum, geutanyong, "Peurumoh lôn na lam kawan?" "Hana, kamoe pakat na, tapi keudeh geujak ngon si Kanaan." Bruem ié mata Nabi Nuh. Meugeudong teuk Nabi Nuh Teungku bak bot. Geudong bak bot meugeuhôi teuk aneuk geuh. Ya bunayya. Maraya that geuhôi keu Teungku. Nabi Nuh ateueh glé, aneuk geuh lam gampông. Meunyoe hana raya geumeusu ka hana deungoe. Droeneuh nyan-nyan tanyong, man dakwah droeneuh. Nyoe bôk-bôk ka tapeugah keu cuntoh mantong tanyong. Ya bunayya. Aneuk, bak até jantong. Jak sajan lôn lam betra, bèk lé tadeungon ureueng gampông, tan jituri Allah Ta'ala. Ya bunayya, wahai anakku, irkab ma'ana, naiklah besertaku nak, wala takun ma'al kafirin, gata bèk taseutôt kafé nyan. Bèk taseutôt lé ureueng gampông awak nyang ka kafé. Teunyata Teungku, dari jaoh jiseuôt aneuk Nabi Nuh, "Ayah! Lôn kumè ateueh bak kayèe, Ayah! Aneuk! Bak kayèe lham mandum aneuk! Han, Ayah! Kuè ateueh gunong, Ayah! Gunong-gunong lham aneuk! Han, Ayah! Keunoe aneuk! Keunoe, Ayah!" Teuingat Nabi Nuh, tapakat jih keunoe, pakat lôn keunan. Maka brum ie mata Nabi Nuh, Nabi Nuh geukheun bak aneuk, "Wahai anakku, dulu kau kusayang, kau kutimang, kau kupuja, kau kumanja, Nak. Semenjak kecil, Nak, kau kusayang. Tapi kenapa hari ini, Nak, setelah kau dewasa, Nak, kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan. Kenapa ayah ke kanan, engkau ke kiri, wahai buah hatiku? Ternyata kita tidak bersama, Nak. Mungkin Allah tidak memberikan hidayah kepadamu, Nak. Ayah hanya bisa mengucapkan selamat tinggal kepada jaroe Nabi Nuh, selamat tinggal anakku. Kita tidak akan berjumpa lagi, Nak." Geubeudôh Nabi Nuh meugeuhôi di peurumoh. "Oh my darling, come on, let's go." Hai bahasa ureueng cok keu. "Adinda, mari bersama kakanda. Kita naik ke dalam betra, kita arungi air bahnya dunia, tidak ada yang bisa menyelamatkan kita. Semua akan tenggelam, semua akan sirna, semua akan binasa. Terkecuali kita naik ke dalam betra. Oh my darling, come on, let's go." Geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh dari jaoh, "Bang Nuh." Hai meunyoe bahasa tanyoe mah. "Neujak aju droeneuh. Lôn kumeu'èk ateueh bak kayèe manyang." "Hai, bak kayèe lham." "Han, ku'èk ncong gunong, ku'èk ateueh glé." "Glé-glé lham mandum." "Han." Maka watèe geukheun meunan, ie mata Nabi Nuh keumbali meunetes. "Wahai istriku yang tercinta, dulu kita hidup dalam sebuah payung rumah tangga. Suka dan duka kita bagi bersama. Sepiring kita makan berdua, sebantal kita tidur bersama, terkadang bantal-bantalnya kita pindahkan. Tapi kenapa hari ini kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan. Kenapa aku ke kanan, engkau ke kiri? Oh my darling, goodbye. Selamat tinggal." Geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh, nyoe basa nyoe, "Bang Nuh, gôt-gôt panyang iku, geulungku panyang mata." Lham aneuk Nabi Nuh ngon peurumoh Nabi Nuh dalam ie. Nah, meunyoe meunan payah that pakat aneuk ngon peurumoh bak agama. Nyang keu contoh, maka pakon malam nyoe geupeugah buet. Tanda payah that pakat ureueng lam meuseujid. Ha, aneuk lam meuseujid. Pakon payah lagèe cerita Nabi Nuh. Aci watèe mugreb iazan di meuseujid. Meunoe iazan, bèk neueu tulông ka tiep-tiep malam, ka 100 malam leubeh dakwah. Meunoe iazan. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Aneuk meusti lagèe nyan ureueng azan, ka ibeudôh bulèe tu kan? Na ibeudôh bulèe? Hana. Kadang meubulèe tan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aci watèe mugreb lagèe nyan azan, tadong bak pintoe meulasah atawa bak pintoe meuseujid, tahôi aneuk. Aneuk! Lôn bak pintoe meuseujid. Isol aneuk, "Ayah! Lôn bak gon bola." "Keunoe aneuk! Keunoe ayah! Han kajak keunoe teulah aneuk! Hana jak keunoe teulah ya. Uroe nyoe final. Tanyoe lawan lam Rabo ya. Lam Rabo. Tapike Real Madrid lawan, rupanya lam Rabo lawan. Lheueh bloe limong na nam toe bayeue. Nyan. Payah that-that, mugreb jih di bak lapangan. Tabeudôh tacok kayèe, talét jih nyang gura. Na ureueng geucok kayèe, geulét aneuk lam lapangan. Geukheun bak aneuk dua boh aneuk geuh. Ma keunoe hana mantong lam lapangan bola, hana kateupeue jak u dayah keudéh. Untông aneuk bangai. Meunyoe aneuk cadang, icok kayèe lam raya, ilét yah ilom. Icok kayèe lam raya ikheun, ma aneuk droeneuh pih hantom neujak u dayah seumeu udép. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadong bak pintoe meulasah, tahé peurumoh, "Peurumoh, oh! Lôn bak pintoe meulasah." Geusok lé peurumoh, "Lôn bak geureubôh iték." Aneuk iték dua aneuk teuh hana iwoe. Aléh keucok lé meunua. Empat satu, seupôt singoh bicok gata. Ha, ni. Meunyoe meunan payah that bak tapakat aneuk ngon peurumoh lam agama. Meunyoe tapareksa ureueng, tapareksa KK lam gampông nyoe, padum boh KK, tapareksa ureueng nyang wajéb seumayang, padum reutôh droe, kon 300 lôn tuan rasa ribèe pih na. Tapi ci neu-eu, adak meudeh teungku, watèe mugreb, watèe isya, bèk ramé that tajak u meuseujid, saboh rumoh lhèe mantong. Saboh rumoh lhèe droe, lhèe droe jak u meuseujid, lôn tuan rasa, ubena meuseujid hana. Meunyoe lhèe mantong tajak. Tapi teunyata watèe tapareksa meuseujid, kon lhèe geujak, lhèe geuh meuseujid. Laén mandum rumoh. Ha, leubeh-leubeh suboh watèe nyoe. Meunyoe suboh, meunyoe peuteukeudi na ujeuen bacut, lagèe peugah pengumuman, "Pengumuman untuk pagi ini masjid ditutup sementara." Hana ureueng di meuseujid. Masya Allah. Maka hadirin yang berbahagia, ka, meunyoe meunan dudoe Nabi Nuh teungku lham, abéh lham mandum. Nyan keuh, aci neu-eu kisah Nabi Nuh ka geuulang beugalom. Ka geuulang beugalom. Ka geupeugöt tsunami lé Allah. Dubna neu-eu tsunami bot-bot ateueh rumoh gob ipat lam pulo. Meunyoe meunan ka geuulang lé Allah. Ci neu-eu lom, nyoe geureli mandum. Alheuh nyan masa Nabi Lut. Masa Nabi Lut nyoe ceurita bibiôk sapo, bibiôk sapo nyoe ceurita keu Nabi Muhammad nyoe panyang ceurita. Geupeugah panitia bunoe po lhèe geuyue piôh ju. Jeuet? Siap? Ék theun? Hana woe? Bit hana woe? Lôn lé woe. Bukai lé. Nabi Lut. Nabi Lut imeuzina agam ngon agam, inong ngon inong. Maka watèe meuzina agam ngon agam, inong ngon inong, ureueng keu Arab mandum lagèe nyan, maka Allah Taala murka, geucok nanggroe Nabi Lut, geugom lé Allah, maté mandum. Uroe nyoe neu-eu ka mulai jiulang lom maté nyan. Ka jiulang. Uroe jih kan tadeungoe di Belanda na teungku masalah agam ngon agam kawen, inong ngon inong, istilah bahasa ureueng nyoe, meunyoe agam ngon agam iboh nan kaum gay kheun. Meunyoe inong ngon inong lesbi kan. Tapi uroe nyoe ka na di Indonesia. Maka nyoe ka sibuk uroe nyoe ngon LGBT kheun. Ha, bak-bak media sosial uroe nyoe ka na ipeugah nyan, bak-bak Facebook, teuta-eu ka na nyan. Jadi kaum agam meukawen ngon agam. I Bali padum buleuen nyang ka u likot ka lheueh resmi tadi, agam ngon agam meukawen. Nyoe ka teurulang Nabi Lut. Tapreh mantong untuk ta-eu na nanggroe, na saboh wilayah nyang mungken akan geucok geubalek lé Tuhan. Cuman tinggal tunggu tanggal mainnya. Peue di Bali, peue di Aceh, wallahu a'lam. Nyoe agam ngon agam ka mulai meukawen. Ukeue sama dengan akan na inong ngon inong. Nyan tinggal tunggu-tunggu mantong. Preh mantong na nyan. Malah kadang jinoe ka na. Allah Taala geupeugah ureueng agam, geupeugah ureueng inong. Keupeue geupeugah agam? Ureueng agam kreueh, geupeugah ureueng inong leumbut. Jadi watèe meusapat kreueh ngon leumbut nyang keuh inan mangat. Meunoe contoh bèk na seumiké ho laén. Aci neu-eu lôn meupeugah watèe meusapat kreueh ngon leumbut. Sidroe ureueng geupeugah kurusi. Nyan gaki kurusi beusoe, binéh-binéh beusoe, geupeuduek busa bak teungoh. Neu-eu kreueh keunong busa leumbut, siap taduek mangat. Nah, meunan maksud lôn. Aci neupeugah kreueh ngon kreueh. Keu binéh beusoe mandum bak teungoh-teungoh tapeugah triang meuduro, beuna duro-duro. Ban taduek pluek ilok duro lam punggong teubli na mata. Maka Allah Taala geupeugah ureueng agam kreueh, ureueng inong leumbut. Maka dalam rumoh tangga geutanyoe teungku adak karu-karu han sampai bicah rumoh tangga. Iji ata kreueh ngon ata leumbut. Beumeunan jih. Lagèe tanyoe teungku kaso leumbut, tamita ngon péh kaso beukreueh. Awé, tapoh geudebu, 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 geudebu. Han anco kaso, seubab jih leumbut. Aci nyoe sama-sama kreueh. Kaso kaca teungku tacok kayèe pam, tapéh anco kaca ju teungku sigoe péh. Maka ci neu-eu ureueng agam ngon ureueng inong dalam rumoh tangga. Ban watèe geuwoe lakoe meusi siap, lakoe hék that geuwoe poh 1 uroe, geukheun bak peurumoh, boh bu. Geutôi peurumoh, Hana masak bu lom. Mana masak bu, pucit kajak ho kajak ka. Maté lampu bunoe. Meunyoe kahu ka, angke kujak kudeh. Ma kinoe hana masak bu. Geubeudôh ureueng agam. Tuam geutampa ureueng inong. Nyan até geutampa tugaih ureueng inong mau teungku. Pakon? Karena ureueng inong lembut. Acim nyoe sama-sama kreueh, meusti agam-agam. Tuam teutampa. Soal agam na beutôi, ma keu tuam teutampa lom. Nyan na meujan aman rumoh tangga. Ureueng inong asai keunong boh tugaih geuh nyan mau. Ureueng inong mau lhèe boh irama. Lagèe irama ureueng beuet. Irama ureueng beuet jameun teungku irama lembut, irama jameun. Meunoe ureueng beuet jameun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Irama jameun. Tapi meunyoe irama lawét nyoe pane jak pakai lom irama nyan. Irama lawét nyoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tak kreueh irama. Mai lôn lah hai meutuléh ka hék that. Nah, nyang kira ma ureueng inong mau. Tuam. Paléng-paléng iteubiet su lhèe krek. Watèe keunong lakoe paléh. Poh gok gai geupoh bui. Iteubiet su jurus pamungkas terakhir, neujé keudeh lôn. Tu jurus pamungkas. Nah, ila wale jurus nyan. Neucre keudeh lôn. Nah, ni, meusti teukeudi bak geubrat geupoh. Puam, geupoh lé lakoe. Nyan paléng-paléng iteubiet su lom. Neubantu, bantu, bantu, ka maté ku, ka maté ku. Geujak Pak Geuchik. Watèe trok Pak Geuchik, geutok-tok pintoe lé Pak Geuchik. Bila peureulèe geutok pintoe, bum, geutok pintoe. Nyan geujak geudeuet lakoe lé. Hot! Kapoh peurumoh keuh, peugah-peugah lé. Hana utak kapoh peurumoh keuh lagèe kapoh binatang. Kon nyoe pala raya Pak Geuchik ai. Inoe hat tawoe hana ipeuduek bu, ka saba. Kon nyoe inoe hat, ka inoe hat, tika baroe kon ka teundeuk, maju uroe nyoe ka teundeuk. Kon nyoe pala ka teungab. Lôn Geuchik. Nyang keu lôn masyarakat, nyang keu ka jipeuduek keu masyarakat. Nyang keu lôn Geuchik. Lôn na SK. Kah masyarakat hana SK. Oh nyoe Pak Geuchik. Tol peurumoh, aduh, Pak Geuchik. Tapi geupoh aku teungab. Lôn teuti tapi keuneuk poh lôn Pak Geuchik, nyoe beugawat droe Pak Geuchik, kon nyoe phon Pak Geuchik. Tapi geupoh baroe keuneuk aku tak ka teungab. Beugawat droe aku ka teungab, aku dupe. Kon nyoe ka teungab. Aku teulet Pak Geuchik, kajak rumoh lôn lé nyoe ka teulet. Keudeh jak. Geukheun lakoe, ka kajak ulèe lé, ka peuleupi ulèe, ka peucut ka poh peurumoh keu barang hao. Kon nyoe pala ku Pak Geuchik. Ha, ni. Atau paléng kureueng tacok peurumoh taba ju keudeh seungab. Ha, ni karena saboh kreueh saboh leumbot. Na ureueng peudamé. Tapi ci meukawen agam ngon agam lagèe-lagèe lawét nyoe. Nyoe lawét nyoe ka meulayi meukawen agam ngon agam. Ci neu-eu teuk meunyoe teukeujeuet keujadian lam gampông nyoe. Nyang saboh agam ureueng Cakeueng, peukeurjaan dari RBT. Saboh teuk ureueng lam Rabo, peukeurjaan EU. Meukawen dua geuh tapi-tapi hana paih geuh meusti peugah. Hai hana paih keureuja bacut. Meukawen dua geuh ban geuwoe paih po sa ban dua geuh. Saboh dari RBT, saboh EU. Ka hana soe peuduek bu. Geukheun lé ureueng nyang woe EU, peuduek bu ikah. Geutôi lé ureueng dari RBT, kèe ram até dari RBT, uroe ku tuwöm. Peuduek bu ikah, geutôi lé awak lam Rabo, kèe 30 bak kueh bak uroe nyoe rata seh lidah ku. Peuduek ikah, hana meusoe peuduek bu nyan. Tapi meunyoe agam saboh inong saboh jeuet takheun gata inong tugaih peuduek bu, nyoe peue taneuk kheun? Peue taneuk kheun gata inong, geutôi dara deh, oh bèk ka pinah inong kèe, kèe agam geutôi jih luweue. Tapi agam hana jeuet keu bu nyan. Meunyoe ban dua jeuet keurati dong, geurudom, geurudum, bum lé dua, geutôi peublah. Teungku Imum. Geujak Teungku Imum, sabar, sabar, sabar. Ban dua agam imat Teungku Imum, ilhat ju bak labang nyan. Meugantung Teungku Imum ngon bajèe jah na. Kheun Teungku Imum, "Peutreun, peutreun," hana peutreun. Lheueh kamoe meulhö barô peutreun. Geujak Pak Geuchik, "Ho, ho, ho, sabar, sabar," tung misoh Pak Geuchik. Imat Pak Geuchik dua-dua, rak jeunela, bum, meuluak, cok Pak Geuchik. Ha, ni, hana soe peudamé. Kecuali Pak Geuchik ukeue nyang meukawen ngon agam, ngon agam nyang ka AK-47, ju saya temong, brrr, tembak aju. Maté bandua aman. Ha, ni. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Allah ka lheueh geuatoe. Watée tameukawen agam saboh ngon inong saboh lahé aneuëk. Watée lahé aneuëk itu penerus generasi. Meunyoe lahé ureuëng Islam sabe-sabe lahé ureuëng Islam, donya treb kiamat. Ubena teungku-teungku geuceurita dunia ka toe kiamat, dunia ka toe kiamat, na tanda-tanda, 10 boh tanda dunia ka toe kiamat. Ka nyan sering neudeungoe dakwah. Geutanyong lé sidroe ureuëng nyang batat, "Teungku, 10 boh tanda, meu-20 pih kana teungku, ka abéh ubena tanda. Pajan kiamat, Teungku?" Teungku-teungku pih geutanyoe, geujaweueb, "Hom, hana tujan jih lôn." Nyan tanda-tanda. Nan tujan kiamat. Nyoe tanda-tanda ka lheueh deungoe bak teungku laén. Tapi kiamat nan tujan. Donya nyoe barô kiamat, watée lam donya nyoe hana lé ureuëng kheun Allah. Meusti lam donya nyoe hana lé ureuëng kheun Allah, nyan kiamat donya. Maka Allah Taala geupeugét mata uroe, geutanyoe teugantueng seumayang bak mata uroe nyan. Leuho asa kan bak mata uroe, ilôb mata uroe, meugeusé mata uroe kan, iteubiet mata uroe. Nyan mata uroe nyang ijak nyan teungku tidak ada satu detik pun dia tidak tanpa waktu. Watée ijak meunoe teungku. Makna jih hana watée, hana watée seumayang. Nyoe meusti leuho inoe teungku, sab leuho nyan ijak ju, meusti leuho bak tanyoe. Nah, leuho bak tanyoe. Ijak mata uroe keudeh. Itanyoe kan ka abéh leuho. Itanyoe asa, nyan leuho bak gob. Itanyoe asa, berarti seumayang lom inoe. Ideh, ureuëng seumayang cit leuho. Ijak ju keudeh, mugreb. Ureuëng asa nyoe ka itamong mugreb. Nyan meunan. Jadi tamong ju mata uroe keudeh. Mugreb inoe, isya ideh. Isya inoe, suboh ideh. Suboh ideh, ka leuho ideh. Nyan meunan teungku. Di lam donya nyoe hana putôh ureuëng seumayang nyoe. Ha, sabe-sabe ureuëng seumayang. Nyoe mantong ureuëng seumayang. Nyoe bak tanyoe inoe peue isya, bak gob mantong leuho. Ha, meunan. Jadi ureuëng seumayang sabe-sabe teungku. Maka lam donya nyoe sabe na ureuëng kheun Allah. Pajan kiamat, na saboh watée geupeugah lé Allah, ureuëng meusigoe hana ikheun Allah. Meunyoe neuneuk eu kiamat, meusti neuneuk pakat beukiamat laju kan? Neuneuk pakat, neutelepon ban saboh donya malam uroe nyoe, teungku neupakat bék kheun Allah, meusidroe neueu nyoe kiamat malam nyoe. Ci mupakat mandum. Bék lé takheun Allah. Saban lagée Ka'bah nyan, Ka'bah nyan teungku sabe-sabe na ureuëng tawaf, sabe-sabe ureuëng tawaf. Nyan hana putôh ureuëng tawaf nyan. Alèh nyan geupeugah lé ureuëng watée seumayang teudong ureuëng hana tawaf, ureuëng geudong malaikat geutawaf. Nyan watée ureuëng seumayang bak sagoe Ka'bah ka ipiôh ureuëng, nyan malaikat geutawaf. Jadi watée ka putôh mandum malaikat hana lé geutawaf, ureuëng hana tawaf, artinya ureuëng hana lé kheun nan Allah. Watée nyan keu kiamat, meunyoe meunan ngon lahé ureuëng Islam seumaken memperpanjang treb kiamat donya. Nyoe keuh tujuan sebuah perkawinan geupeugah lé Allah. Jadi ukeue nyang keu meunan ipeugah cara lé manusia. Jadi watée hana lé meukawen agam ngon inong, jadi meukawen di agam ngon agam kan ka hana lé ureuëng udah. Pane lahé ureuëng man. Boh agam ngon agam meukawen, peue tanyoe peugah nyang ka keu malam tarah-tarah geucangkôi bak iduek. Meusti inong ngon inong meukawen, peue tanyoe peugah nyang ka keu ramah-ramah pliek bak iduek. Hana mungken lahé ureuëng nyan. Jadi nyoe kan ka leumah akai agam ngon agam meukawen inong ngon inong. Ukeue eunteuk meuthon-thon ukeue leumah akai lom. Ureuëng agam benci cit keu ureuëng agam. Han ék geu lé tapi-tapi agam nyan. Jinoe pakon meukawen agam ngon agam, karena han ék eu ureuëng inong lé. Ureuëng inong pakon geumeukawen sabe-sabe inong, karena ka trauma ngon ureuëng agam. Jadi meukawen di inong ngon inong, agam ngon agam. Ukeue ureuëng agam han ék lé geu ureuëng agam, ureuëng inong pih han ék geu kawai. Ureuëng inong pih lagée nyan. Akhirnya leumah akai bak manusia meukawen ngon binatang. Nyan kan trok. Nyan cit leumah akai. Jadi nyang kafé-kafé meukawen ngon asée. Nyang inong meukawen ngon asée agam. Nyang agam meukawen ngon asée inong. Uroe nyoe malah di luwa nanggroe ka na sebuah boneka mirip manusia. Boneka mirip manusia, tacukéh mèk-mèk, mèk-mèk. Bisa main mata dan sebagainya, dan bisa diajak bersetubuh. Meusetubuh lagée manusia. Nyan kan kam laén. Nyang ngon robot ipeugét. Ngon robot. Jadi ureuëng ukeue hana lé meukawen ngon manusia, meukawen ngon robot. Nyang ngon robot laju. Jadi mulus, dumpeue, hana karu ngon robot. Ha, hana klik-klik dan sebagainya. Nyang meunan ka ipeugét. Ukeue tanyoe lagée nyan, ukeue nyang han ék bloe robot meukawen ngon binatang. Itanyoe nyang tinggai di Cakeueng hana tameukawen ngon asée, sabab tanyoe Islam meukawen ngon leumo. Nyan keuh barô seunang leumo, teungku, ka iteumeung éh ateueh spring bed. Nyang meukawen ngon kaméng malam bak peudeb asée leupie that, ikheun lé kaméng, "Ai, taéh bak asée bang leupie that." Mang kiban cit taéh laweue ya, ka keu éh laweue uroe. Han, trok bak keunan bangai ureuëng. Ha, maka ka geuulang lé Allah, ka, ci neueu lom beuh, lôn ulang bunoe ata jahiliyah beuh. Masa jahiliyah iseumah patong beurhala. Ya. Nyang ata lôn peugah bunoe kan? Iseumah patong. Uroe nyoe patong nyan ka ibeudoh lom. Watée malam lahé Nabi, 360. Patong lam Ka'bah nama nyang meugah. data ngon usaha, ngon usaha hanco dum patong meusintong. Nyang kafé seumbah neubi lé Allah hanco binasa. 360 boh patong watée lahé Nabi reubah mandum. Uroe nyoe ka ibeudôh lom. Meunyoe neujak keudeh lewat gampông lôn Aceh Teumieng, ban neujak keudeh perbatasan Sumatera Utara, nyan ci neueu kanto-kanto, ikeue-keue kanto boh, kanto polisi ka teudong patong, ha. Bak binéh jalan nyang model tunyok meunan, nyang model tunyok keudeh, nyang model meunoe, idong ngon peurumoh, patong. Igob u timu keudeh patong bak binéh jalan. Itanyoe di Aceh uroe nyoe ci neujak keunan, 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 toe-toe meuseujid raya, neupareksa lam keudè, lam toko ci neueu dum patong. Ureuëng meukat uroe nyoe geupeudong patong lam toko. Padahai ka lheueh geupeugah lé Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah," han geutamong malaikat rahmat, rumoh nyang na patong dan rumoh nyang na asèe. Rumoh na asèe lam rumoh ngon na patong, han geutamong malaikat, nyang meukat di Aceh nyoe nyang meukat bajèe meukat ija kon umat Muhammad. Ah, meunyoe meunan hana geutamong lé malaikat rahmat. Aci neueu lam toko uroe nyoe nyang teudong lam inong ka ipakèk jilbab. Peue di ureuëng meukat nyan ma geuh nyan? Nyang agam-agam ka keunong bajèe li, luweue li ka teudong, pakèk bajèe oblong, pakèk topi lom. Ha, neu, keupeue pakèk bak patong? Meusti tatanyong bak ureuëng meukat, keupeue neupeusok bajèe bak patong? Ngat bagaih lagot, Teungku, kon. Nyan kon, nyan. Ijih meunyoe barang lagot, adak hana tapeusok bak patong, teutab lagot. Hana patéh? Malam nyoe lôn buktikan. Nyoe droeneuh nyang ka trok malam nyoe, meunyoe tapareksa ureuëng malam nyoe nyang deungoe dakwah nyoe, tapeugah bèk le, bèk tapeugah siribèe. 500 keunan. 500 droeneuh nyang ka trok keunoe lôn tanyong na neusok luweue kolor. Na. Ah, meunyoe tapareksa lam kawan nyoe takheun dua droe nyang hana sôk kolor. Karena mungkin leulah pha geuh kan. Ah, meunyoe meunan neuku kan cukup ramé ureuëng sôk luweue kolor. Ha kan? 498 droe pakèk luweue kolor. Lôn tanyong, si luweue kolor nyan na pernah ipeusok bak patong bak toko? Hana, tapi pakai lagot. Ya kan? Kaya pakai lagot luweue kolor, sedangkan hana ipeusok bak patong. Ureuëng inong hana ipeusok, nyan kan hana neueu droeneuh isok bajèe kutang, tapi pakon pakai bajèe kutang. Ijih barang lagot Teungku meunyoe takeubah beurangkapat jih takeubah, meunyoe ata lagot jak mita lé ureuëng. Neueu contoh, sabu-sabu ngon ganja na tom pernah meukat bak toko? Hana, tapi pakai lagot. Ureuëng meukat imeusom lom, tapi di ureuëng bloe biasa that lah seubot. Ipeulisi jilét di ureuëng meukat teutap imeukat. Nyan, meunyoe meunan barang lagot, adak tasom pih lagot. Meunyoe geukheun lé ureuëng Aceh jameun, meuh, meunyoe nyang namanya meuh, lam WC takeubah teutap meuh. Tapi ék, ulèe ék tacok tatiek lam peutoe kaca, lam toko peuduek teutap ék. Meunyoe meunan ata gèt, beurangkaho taba teutap gèt. Ata brôk, beurangkaho taba teutap brôk. Ha, meunyoe meunan toko-toko ureuëng Aceh uroe nyoe ka geupeudong patong dum. Nyan ukeue tinggai puta keue dalam seumah. Nyan ka meulai, ka meulai. Meunyoe meunan jahiliyah nyoe geuulang, geureli lé Allah. Ka, ci neueu lom. Jahiliyah ipoh aneuk miet Teungku ban lahé, syab lahé, ban ieu inong ipoh. Aneuk agam hana ipoh. Ha, ci neueu uroe nyoe. Soe paléh jahiliyah ngon geutanyoe uroe nyoe? Uroe nyoe Teungku aneuk lam kandongan ka diaborsi. Lam kandongan, jahiliyah teuka lahé, tanyoe ka lam lahé ka ipoh. Jahiliyah ipoh aneuk inong, uroe nyoe inong agam ipoh. Aci neueu bak TV Teungku, aneuk manyak uroe nyoe bebeo aneuk miet. Taloe pusat sirupa panyang, lam tong broh iti. Lam lueng iti. Lam septic tank, lam WC seumpom aneuk miet. Ban lahé, masya Allah. Nyan keujam that geutanyoe ngon jahiliyah. Maka lôn tanyong meunoe, na paléh jahiliyah, na brôk jahiliyah, hana, paléh geutanyoe uroe nyoe. Di Jawa uroe nyoe Teungku dumpeue jeuet keu makanan, uleue-uleue ipajoh, buaya-buaya ipeugah keu saté, buaya keu saté ipeugah. Meunyoe jameun tajak u krueng yo teuka buya, tanyoe uroe nyoe buya ka yo keu tanyoe ni doh jak yo keu saté ipeugah. Meuruwa-meuruwa ipeugah keu saté, meuruwa pajoh, uleue pajoh, alasan bak ureuëng gèt that keu ubat kulét, kon nyan kon. Ubat nyang paleng gèt Allah neupeugah, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa." Quran itu obat. Maka apakah hana jeuet keu ubat, hana beutôi baca Quran. Han tatem amalkan lé Al-Quran. Seulaweuet, seulaweuet jeuet keu ubat. Nyang seulaweuet jeuet keu ubat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Neupeugah até lôn, ya Allah, beujeuet keu ubat. Wa afiyatil ajsadi wa syifaiha. Facebook, teuta-eu kana nyan. Jadi kaum agam meukawen ngon agam. I Bali padum buleuen nyang ka u likot ka lheueh resmi tadi. Agam ngon agam meukawen. Nyoe ka teurulang Nabi Lut. Tapreh mantong untuk ta-eu na nanggroe Na saboh wilayah nyang mungkin akan geucok geubalek lé Tuhan. Cuman tinggal tunggu tanggal mainnya. Peue di Bali, peue di Aceh, wallahu a'lam. Nyoe agam ngon agam ka mulai meukawen. Ukeue sama dengan akan na inong ngon inong. Nyan tinggal tunggu-tunggu mantong. Preh mantong na nyan. Malah kadang jinoe ka na. Allah Taala geupeugah ureueng agam, geupeugah ureueng inong. Keupeue geupeugah agam? Ureueng agam kreueh, geupeugah ureueng inong leumbut. Jadi watèe meusapat kreueh ngon leumbut, nyang keuh inan mangat. Meunoe contoh, bèk na teumike ho laén. Aci neueu lôn meupeugah watèe meusapat kreueh ngon leumbut. Sidroe ureueng geupeugah kurusi. Nyan gaki kurusi beusoe, binéh-binéh beusoe, geupeuduek busa bak teungoh. Neueu kreueh keunong busa leumbut, siap taduek mangat. Nah, meunan maksud lôn. Aci neupeugah kreueh ngon kreueh. Keu binéh beusoe mandum bak teungoh-teungoh tapeugah trieng duroe, beuna duroe-duroe. Ban taduek pluek ilok duroe lam punggong. Kheun bak peurumoh, boh bu. Beutôi peurumoh. A'udzubillahi minasyai- Nyan paleng-paleng iteubiet su lom. Neubantu! Keudeh jak. Kheun bak lakoe. Hana jeuet keu buet nyan. Oh, peudamai. Kecuali Pak Geuchik ukeue nyang meukawen ngon agam, ngon agam nyang keu AK-47, aju saya temong, brrr, tembak aju. Maté bandua aman. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Allah ka lheueh geuatô. Watèe tameukawen agam saboh ngon inong saboh, lahé aneuk. Watèe lahé aneuk, itu penerus generasi. Meunyoe lahé ureueng Islam sabe-sabe lahé ureueng Islam, donya trép kiamat. Ubena teungku-teungku geuceurita dunia ka toe kiamat, dunia ka toe kiamat, na tanda-tanda, 10 boh tanda dunia ka toe kiamat. Ka nyan sering neudeungoe bak dakwah. Geutanyong lé sidroe ureueng nyang batat, "Teungku, 10 boh tanda, meu-20 pih ka na, Teungku, ka abéh ubena tanda. Pajan kiamat, Teungku?" Teungku-teungku pih geutanyong, geujaweueb, "Hom, hana kutujan, jih lôn." Nyan tanda-tanda. Nan tujan kiamat. Nyoe tanda-tanda ka lheueh deungoe bak teungku laén. Tapi kiamat nan tujan. Donya nyoe barô kiamat, watèe lam donya nyoe hana lé ureueng kheun Allah. Meusti lam donya nyoe hana lé ureueng kheun Allah, nyan kiamat donya. Maka Allah Taala geupeugöt mata uroe, geutanyoe teugantueng seumayang bak mata uroe nyan, leuhô asa kan bak mata uroe, ilôp mata uroe, meugeusé mata uroe kan, iteubiet mata uroe. Nyan mata uroe nyang ijak nyan, Teungku, tidak ada satu detik pun dia tidak tanpa waktu. Watèe ijak meunoe, Teungku. Makna jih hana watèe, hana watèe seumayang. Nyoe meusti leuhô inoe, Teungku, sab leuhô, nyan ijak aju. Meusti leuhô bak tanyoe. Leuhô bak tanyoe. Ijak mata uroe keudéh. Itanyoe kan ka abéh leuhô. Itanyoe asa, nyan leuhô bak gob. Itanyoe asa, berarti seumayang lom inoe. Idéh, ureueng seumayang cit leuhô. Ijak aju keudéh, mugreb. Ureueng asa nyoe ka itamong mugreb. Nyan meunan. Jadi tamong aju mata uroe keudéh. Mugreb inoe, isya idéh. Isya inoe, suboh idéh. Suboh idéh, ka leuhô idéh. Nyan meunan, Teungku. Jadi lam donya nyoe hana putôh ureueng seumayang nyoe. Ha, sabe-sabe ureueng seumayang. Nyoe mantong ureueng seumayang. Nyoe bak tanyoe inoe peue isya, bak gob mantong leuhô. Ha, meunan. Jadi ureueng seumayang sabe-sabe, Teungku. Maka lam donya nyoe sabe na ureueng kheun Allah. Pajan kiamat, na saboh watèe geupeugah lé Allah, ureueng meusigoe hana ikheun Allah. Meunyoe neuneuk kiamat, meusti neuneuk pakat beukiamat aju kan? Neuneuk pakat, neutelepon ban saboh donya, ma uroe nyoe, Teungku, neupakat bèk kheun Allah meusidroe, neueu nyoe kiamat malam nyoe. Ci mupakat mandum. Bèk lé takheun Allah. Saban lagèe Ka'bah nyan. Ka'bah nyan, Teungku, sabe-sabe na ureueng tawaf. Sabe-sabe ureueng tawaf. Nyan hana putôh ureueng tawaf nyan. Alèh nyan geupeugah lé ureueng watèe seumayang teudong ureueng hana tawaf. Ureueng geudong, malaikat geutawaf. Nyan watèe ureueng seumayang bak sagoe Ka'bah, ka ipiôh ureueng. Nyan malaikat geutawaf nyan. Jadi watèe ka putôh mandum malaikat hana lé geutawaf, ureueng hana tawaf, artinya ureueng hana lé kheun nan Allah. Watèe nyan keu kiamat duek, meunyoe meunan ngon lahé ureueng Islam seumaken memperpanjang trép kiamat donya. Nyoe keuh tujuan sebuah perkawinan geupeugah lé Allah. Jadi ukeue nyang keumeunai peugah cara lé manusia. Jadi watèe hana lé meukawen agam ngon inong, jadi meukawen di agam ngon agam kan ka hana lé ureueng udah. Pane lahé ureueng man. Boh agam ngon agam meukawen, peue ata nyoe peugah nyang ka keu malam tarah-tarah geucangkôi bak iduek. Meusti inong ngon inong meukawen, peue ata keuneuk peugah nyan? Ka keu ramah-ramah pliek ang bak geuduek. Hana mungken lahé ureueng nyan. Jadi nyoe kan ka leumah akai agam ngon agam meukawen, inong ngon inong. Ukeue eunteuk meuthon-thon ukeue leumah akai lom. Ureueng agam benci cit keu ureueng agam. Han ék geu lé tapi agam. Jinoe pakon meukawen agam ngon agam, karena han ék eu ureueng inong lé. Ureueng inong pakon geumeukawen sabe-sabe inong, karena ka trauma ngon ureueng agam. Jadi meukawen di inong ngon inong, agam ngon agam. Ukeue ureueng agam han ék lé geu ureueng agam, ureueng inong pih han ék geu kawai. Ureueng inong pih lagèe nyan. Akhirnya leumah akai bak manusia, meukawen ngon binatang. Nyan akan trok. Nyan tiep leumah akai. Jadi nyang kafé-kafé meukawen ngon asèe. Nyang inong meukawen ngon asèe agam. Nyang agam meukawen ngon asèe inong. Uroe nyoe malah di luwa nanggroe ka na sebuah boneka mirip manusia. Boneka mirip manusia, tacukéh mèk-mèk, mèk-mèk. Bisa main mata dan sebagainya, dan bisa diajak bersetubuh. Meusetubuh lagèe manusia. Nyan kan kam laén. Nyang ngon robot ipeugöt. Ngon robot. Jadi ureueng ukeue hana lé meukawen ngon manusia, meukawen ngon robot. Nyang ngon robot laju. Jadi mulus, dumpeue, hana karu ngon robot. Ha, hana klik-klik dan sebagainya. Nyang meunan ka ipeugöt. Ukeue tanyoe lagèe nyan, ukeue nyang han ék bloe robot meukawen ngon binatang. Itanyoe nyang tinggai di Cakeueng hana tameukawen ngon asèe sabab tanyoe Islam, meukawen ngon leumo. Nyan keuh barô seunang leumo, teungku, ka iteumeung éh ateueh spring bed. Nyang meukawen ngon kaméng malam bak peudeb asèe, leupie that, ikheun lé kaméng, "Ai, taéh bak asèe, bang, leupie that." Mang kiban cit taéh laweue ya, ka keu éh laweue uroe. Ha, trok bak keunan bangai ureueng. Ha, maka ka geuulang lé Allah, ka, ci neueu lom beuh, lôn ulang bunoe ata jahiliyah beuh. Masa jahiliyah iseumah patong beurhala. Ka nyan? Nyang ata lôn peugah bunoe kan? Iseumah patong. Uroe nyoe patong nyan ka ibeudôh lom. Watèe malam lahé Nabi, 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah. Lata ngon Uzza, ngon Uzza, hanco dum patong meusinthong. Nyang kafé seumbah, neubi lé Allah hanco binasa. 360 boh patong, watèe lahé Nabi reubah mandum. Uroe nyoe ka ibeudôh lom. Meunyoe neujak keudeh lewat gampông lôn Aceh Teumieng, ban neujak keudeh perbatasan Sumatera Utara, nyan ci neueu kanto-kanto, ikeue-keue kanto boh, kanto polisi ka teudong patong, ha. Bak binéh jalan nyang model tunyok meunan, nyang model tunyok keudeh, nyang model meunoe, nyang idong ngon peurumoh, patong. Igob u timu keudeh patong bak binéh jalan. Itanyoe di Aceh uroe nyoe ci neujak keunan, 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 toe-toe meuseujid raya, neupareksa lam keudè, lam toko ci neueu dum patong. Ureueng meukat uroe nyoe geupeudong patong lam toko. Padahai ka lheueh geupeugah lé Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah," han geutamong malaikat rahmat, rumoh nyang na patong dan rumoh nyang na asèe. Rumoh na asèe lam rumoh ngon na patong, han geutamong malaikat. Nyang meukat di Aceh nyoe, nyang meukat bajèe, meukat ija, kon umat Muhammad. Ah, meunyoe meunan hana geutamong lé malaikat rahmat. Aci neueu lam toko uroe nyoe nyang teudong lam inong ka ipakèk jilbab. Peue di ureueng meukat nyan ma geuh nyan? Nyang agam-agam ka keunong bajèe li, luweue li, ka teudong, pakèk bajèe oblong, pakèk topi lom. Ha, keupeue pakèk bak patong? Meusti tatanyong bak ureueng meukat, keupeue neupeusok bajèe bak patong? Ngak bagaih lagot, Teungku, kon. Nyan kon nyan. Ijih meunyoe barang lagot, adak hana tapeusok bak patong, teutab lagot. Hana patéh? Malam nyoe lôn buktikan. Nyoe droeneuh nyang ka trok malam nyoe, meunyoe tapareksa ureueng malam nyoe nyang deungoe dakwah nyoe, tapeugah bèk le, bèk tapeugah siribèe. 500 keunan. 500 droeneuh nyang ka trok keunoe lôn tanyong na neusok luweue kolor. Na. Ah, meunyoe tapareksa lam kawan nyoe takheun dua droe nyang hana sôk kolor. Karena mungkin leulah pha geuh kan. Ah, meunyoe meunan neuku kan cukup ramé ureueng sôk luweue kolor. Na kan? 498 droe pakèk luweue kolor. Lôn tanyong, si luweue kolor nyan na pernah ipeusok bak patong bak toko? Hana, tapi pakai lagot. Nya kan? Kaya pakai lagot luweue kolor, sedangkan hana ipeusok bak patong. Ureueng inong hana ipeusok, dan ka hana neueu droeneuh isok bajèe kutang, tapi pakon neupakèk bajèe kutang. Ijih barang lagot Teungku meunyoe takeubah beurangkapat jih takeubah, meunyoe ata lagot jak mita lé ureueng. Neueu contoh, sabu-sabu ngon ganja na tom pernah meukat bak toko? Hana, tapi pakai lagot. Ureueng meukat imeusom lom, tapi di ureueng bloe biasa seutôt lah seubot. Ipulisi ijilét, di ureueng meukat teutap imeukat. Nyan, meunyoe meunan barang lagot, adak tasom pi lagot. Meunyoe geukheun lé ureuëng Aceh jameun, meuh, meunyoe nyang namanya meuh, lam WC takeubah teutap meuh. Tapi ék, ulée ék tacok tatiek lam peutoe kaca, lam toko peuduek teutap ék. Meunyoe meunan ata gét, barangkaho taba teutap gét. Ata brok, barangkaho taba teutap brok. Ha, meunyoe meunan toko-toko ureuëng Aceh uroe nyoe ka geupeudong patong dum. Nyang ukeue tinggai puta keue u dalam seumah. Nyan ka meulai, ka meulai. Meunyoe meunan jahiliyah nyoe geuulang, geureli lé Allah. Ka, sineuk lom. Jahiliyah ipoh aneuëk miet teungku ban lahé, siab lahé, bai eu inong ipoh. Aneuëk agam hana ipoh. Ha, aci neueu uroe nyoe. Soe paléh jahiliyah ngon geutanyoe uroe nyoe? Uroe nyoe teungku aneuëk lam kandongan ka diaborsi. Lam kandongan, jahiliyah teuka lahé, tanyoe ka lam lahé ka ipoh. Jahiliyah ipoh aneuëk inong, uroe nyoe inong agam ipoh. Aci neueu bak TV teungku, aneuëk manyak uroe nyoe bebeo aneuëk miet. Taloe pusat sideupa panyang, lam tong broh iti. Lam lueng iti. Lam septic tank, lam WC seumpom aneuëk miet. Ban lahé, masya Allah. Nah, ni keujam that geutanyoe ngon jahiliyah. Maka lôn tanyong meunoe, na paléh jahiliyah, na brok jahiliyah, hana paléh geutanyoe uroe nyoe. Di Jawa uroe nyoe teungku dumpeue jeuet keu makanan, uleue-uleue ipajoh, buaya-buaya ipeugah keu sate, buaya keu sate ipeugah. Meunyoe jameun tajak u krueng yo teuh keu buya, tanyoe uroe nyoe buya ka yo keu tanyoe ni doh jak yo keu sate ipeugah. Meuruwa, meuruwa ipeugah keu sate, meuruwa pajoh, uleue pajoh, alasan bak ureuëng gét that keu ubat kulét, kon nyan kon. Ubat nyang paleng gét Allah neupeugah, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa." Quran itu obat. Macam nyang pakah hana jeuet keu ubat, hana beutôi baca Quran. Han tatem amalkan lé Al-Quran. Seulaweuet, seulaweuet jeuet keu ubat. Nyang seulaweuet jeuet keu ubat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Neupeugah até lôn, ya Allah, beujeuet keu ubat. Wa afiyatil ajsadi wa syifaiha. Neupeugah beujeuet keu puléh tuboh. Wa nuril absari, neupeutrang mata lôn, ya Allah. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Seulaweuet jeuet keu ubat. Tapi tanyoe hana peudeh leubeh yakin keu meuruwa ubat. Pane nyoe? Asèe na nyang peugah lom asèe itam nyang teungku gét that, nyang nyoe ék tapajoh nyang ubat dah, ék diboh geuh. Allah Taala bak barang hareuem hana geupeugah ubat inan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, di Jawa uroe nyoe dumpeue pajoh, nyang keu nyang ya geutanyoe ukeue aneuk miet ban lahé tek-tek keu makanan peugah. Uroe nyoe tikoh keu bakso peugah. Uroe teuh aneuk miet ubak-ubak nyan keu sosis peugah. Geuseuôt lé sidroe ureuëng hana mungken teungku manusia ipajoh. Soe peugah hana mungken nyang ka lheueh ipajoh na lagée. Hat, na teuingat neuceurita Sumanto bak TV? Sumanto manyét nyang ka dua uroe itanom ikueh ipeugah keu sôb ipajoh. Duek manyét raya ipajoh pula aneuk miet. Malah uroe nyoe di Cina na lôn deungoe bak media sosial, di Cina aneuk miet keu sôb ipeugah. Aneuk manyak ban lahé nyang keu sôb. Dengan alasan menambah hormon macam tu, menambah macam-macam lah. Nyang kon, nyang kon. Nah, neukalon, nyang ka trok nyoe. Meunyoe meunan jahiliyah uroe nyoe leubeh paléh daripada jahiliyah jameun. Mabök uroe nyoe. Meunyoe mabök uroe nyoe di Aceh luar biasa. Uroe nyoe ka mulai terang-terangan mabök. Ci neu-eu neutamong lam gampông, neu-eu rumoh ubé raya rumoh. Tatanyong soe rumoh nyan, pasti jawaban ureuëng rumoh toke sabu-sabu. Geujaweueb lé ureuëng, rumoh peujabat. Teungku, peujabat hana ilhab geupeugah rumoh lam gampông. Di peujabat lam gampông jeuet keu peujabat geupeugah rumoh lam kota. Atawa paleng kureueng peujabat Aceh hana teumpat peugah inoe, u Medan geupeugah rumoh, hana geupeugah lam gampông. Jinoe lam gampông ubé raya rumoh, trok lhée tingkat rumoh, pageue pakai remote, teupo rumoh. Ijih biasa meunyoe rumoh ureuëng gampông meunoe jih, rumoh ureuëng gampông teungku geupeugah rumoh ilée, le rumoh hana le pageue. Le pintoe hana le jeundela, nyan jeundela geutipék-tipék kayée ju meunan bapeuen atawa plastik, ka geuwoe ju, tatanyong hana le jeundela kah? Alah, dang-dang teungku. Nyan dang-dang nyan iteumeung maté po-po hana le jeundela. Uroe nyoe rumoh ngon pageue meusigoe lheueh. Rumoh ipeugah awai lheueh pageue ngon lheueh rumoh. Nyan asli ata awak nyan jua meukat kulkas. Awak agen tebu-tebu, awak leupie. Meukat agen kulkas. Ha, ni. Maka mabök di Aceh uroe nyoe ka mulai terang-terangan. Malah na nyang galon-galon, na nyang galon, aléh nyoe lé kon, tadi mon tapi ubak galon raya that galon nyoe. Ijaweueb, galon awak nyan teupo ata agen tebu-tebu. Na nyang toko bibir raya nyan teupo, nyan cit teungku nyan. Meunyoe meunan ka trok geuulang lé Allah. Ah, buka. Alheuh nyan jahiliyah ipeurkosa ureuëng lam kawan ramé. Uroe nyoe ka trok peugalom. Ka. Aci neu uroe nyoe. Itanyoe tapike zina nyan, nyoe lakée meuah. Zina kemaluan dengan kemaluan, itu zina. Nyan tapike lé tanyoe. Tapi dalam agama Teungku, jaroe nyoe meuzina nyoe. Nyoe jaroe nyoe meusti tamumat-mat, tamat jaroe, tamat aneuëk inong gob, taramah-ramah, tagusuk-gusuk aneuëk inong gob, nyoe zina jaroe. Idong ngon idong meucom-com, zina idong. Punyueng ngon punyueng, pupok-pupok punyueng, zina punyueng. Tuboh ngon tuboh nyoe imeuzina. Meunyoe meunan, zina itu tidak mesti kemaluan. Meunyoe meunan, ci neu teuk di Aceh uroe nyoe. Ateueh jalan, aneuëk inong iwa aneuk agam, ya, meunoe iwa, jaroe mupalét, meunyoe tapleuh ngon guci Inggréh han tapleuh. Pertanyaannya, apakah mereka bukan berzina? Aneuëk inong uroe nyoe Teungku nyang meunan iwa aneuk agam, rapat lé, rapat. Nyoe bak jaroe Teungku, HP saboh, ya, HP rukon iman nyang keutujoh. Meunyoe na iba ija sawak, itôb muka, sab, ya, model bak jalan, itôb muka. Sebab watée itôb muka, nyan ka gadôh malée, jimalée bak muka iduek. Lagée ureuëng toh ék binéh panté, kana? Ureuëng toh ék binéh pasi jameun ban geujak beungoh geu-eu hana ureuëng bak binéh laôt, geutarek jakrong, sab, geutôb muka, punggong deuh-deuh. Geujak ureuëng laén geu-eu soe, hana meusoe, ka geujak ureuëng laén lom. Ka keuh paleng-paleng geu-eu ék sagai. Nah, uroe nyoe nyang keumeunan bak awak inong. Itôb ju muka Teungku, icrup até aneuk agam. Dipo agam pi peutheun lagée keubiri kab lé asée ju. Nyan, nyoe fenomena Aceh uroe nyoe. Di aneuk inong nyang jaroe rak uneuen bak HP, jaroe rak wie Teungku nyang iék keudeh ateueh bahô aneuk agam lewat. Geutak panyang beko kan, beko, beko. Nah, paket rayeuk paket nyan. Ladôm saboh macam rak yub, keudeh rak yub geutiek aneuk agam nyang meuputa jaroe keudeh lam tangki minyeuk keudeh jaroe. Nyan sama-sama paléh nyan. Nyan meusti tapeugah ceurita nyan, na aneuk agam nyan lam kawan nyoe ikhém cit jih, padahai jih pih peubuet. Hai surak lom, oh, padahai cit buet jih. Nyan neu fenomena Aceh uroe nyoe. Berarti teungoh meuzina awak nyan. Malah uroe nyoe nyang aneh-aneh tateumeung, nyang aneh-aneh. Malah na nyang tadeungoe bak hotel, na nyang pernah keujadian iteumeung bak dua droe ureueng inong, lhée droe ureueng agam lam hotel. Alheuh nyan nyang model meukelompok ka daerah Lhokseumawe na nyang iteumeung meukelompok ju lam hotel. Nah, nyan ka trok saboh-saboh. Uroe nyan kan daerah Aceh Utara na bak saboh meuseujid bak binéh gampông, bak binéh gampông di daerah Padang Kasab, daerah Toe Jeunieb. Tapi kon ureueng gampông nyan bék salah, kon ureueng gampông nyan, ureueng gampông laén. Lam WC meuseujid meuzina, aneuk miet SMP. Lam WC iteumeung. Di Langsa pernah ikeue meuseujid lam moto, nungku ipeudong moto meuzina. Keu jak seumayang, ya, seumayang laén awaknyan jak tawaf inan. Nyan keu ka trok, keu ka trok. Bak jalan macam. Nyoe kheueh geuulang lé Allah, geuulang. Mabök, membunuh macam, ubena nyang ka geubi jameun-jameun, geureli keumbali lé Allah. Abdullah ayah Nabi nyang peureulée lôn keumeung peugah, nyan kheueh lam kawan nyan lahé. Tapi hana roh. Meuzina hana roh, poh gob hana roh, meujudi hana roh, sapeue hana roh. Karena beliau saleh, maka Allah Taala geukiremlah sidroe ureueng inong nyang saleh. Rupanya udeb geutanyoe peureuséh that ureueng keumawe. Na tom neu ureueng keumawe mi? Keunoe neu nyang geukawi. Ya kan? Aci neu tanyoe keumawe Teungku. Tanyoe keumawe nyang taharapkan eungkot nyang ikab nyan Teungku kan meunurot pangkai bak tanyoe. Sidroe ureueng geukeumawe eungkot krup lam blang lam paya. Eungkot krup. Eungkot krup nyan na tom neu ubé pingan nyoe raya? Hana kan? Siteungoh kilo raya eungkot krup na tom neu? Hana. Eungkot krup lhée neuk aneuk jaroe. Meunyoe lhée neuk aneuk jaroe Teungku kareuna jih ubeuet, maka kawé ubeuet, beuneung ubeuet, mata ubeuet, eumpeuen jih pih ubeuet. Pat taboh keu eumpeuen? Glang atau seurabe, ka nyo? Bék taboh adai kak na hai pajoh. Ah, meunyoe meunan, ubeuet mata, ubeuet eumpeuen, nyoe pangkai. Pangkai ubeuet, maka ikab eungkot ubeuet. Nyan meunurot pangkai. Ka, sidroe ureueng geukawe eungkot bacé. Eungkôt bacé ubé sapai aneuk miet, karena jih rayeuk bacut, maka geupeurayeuk mata. Watée geupeurayeuk mata, geupeurayeuk empeuen. Watée keu empeuen, cangguek. Meunyoe bacé jih hana rayeuk, berarti cangguek jih hana rayeuk. Berarti cangguek jih sekitar tamat-tamat SMP lah. Meunyoe bacé jih raya, nyan cangguek jih ka keu cangguek purét, dosen cangguek. Ya kan? Ah, meunurot nyang tapeureulée, ka, ci neu. Sidroe ureuëng geukeumawe lam laôt. Geukawe lam laôt nyan geukawe eungkôt ié, eungkôt ié nyan raya-raya. Karena eungkôt jih raya, maka mata jih raya. Karena mata jih raya, empeuen pih watée keu empeuen, surée. Paa la raya geuboh keu empeuen ié ka. Ah, sidroe ureuëng niet geubeutôi buet geusalah. Nyoe hana trok engko. Contoh, geukawe ubé raya, mata kawe ubé raya, geucok pliek. Pliek, ibu tahu pliek? Geucok pliek, geuramah, geubalot mata kawe, geuneuk kawe eungkôt ié. Geudang bak binéh panté, geuhapit mata kawe, geuhapit, geubalek keu lam uteuen geutik. Lam uteuen geutik, pliek keu empeuen, ék ikab ié. Peue cit ikab? Bui beutôi. Ha, nyoe. Meunyoe meunan salah alamat, niet geubeutôi, tapi buet geusalah. Nyoe keuh ureuëng Islam uroe nyoe. Itanyoe uroe nyoe meusi lôn tanyong bak droeneuh, pasti jawaban droeneuh saban lagée maksud lôn. Hai, lôn tanyong bak droeneuh mandum, na peureulée aneuëk beusaleh? Ha, nyan cit lôn teupeue. Itanyoe aneuëk beusaleh, meulintée teuh beusaleh, beugét, beumaju, Islam beumaju, agama Islam beumaju di Aceh. Mandum peureulée meunan. Tapi aneuëk han tajok bak beuet, ék saleh. Tacok aneuëk tajok bak bengkel, bak dor seumir, tawoe rumoh tameudoa teuk, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi aneuëk lôn, ya Allah, beujeuet keu imum, watée maté lôn, bak dor seumir, ék jeuet keu imum." Ijih tameudoa meunyoe hana cocok ngon buet, han geupeutreun lé Allah. Ijih meunoe tameudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, aneuëk lôn bak dor seumir, watée maté lôn, beu keu isiram lôn ngon silang nyan sigoe." Nyang meunan doa. Jinoe Islam beumaju, aneuëk bak sikula mandum jak jok. Aci neupareksa di Banda Aceh nyoe ureuëng jak kuliah ngon ureuëng jak beuet soe ramé. Ha, ni jawaban. Itanyoe ban taeu aneuëk teulagak bacut, gleh bacut, tari bacut, siam, bak akeuper. Ma eu adoe jih lagak lom, bak akeubiet. Saboh teuk lagak lom, bak politeknik. Atau inoe bak IAIN dak keubah keudeh kan? Ha, ban geu-eu saboh teuk i rumoh itam kleng, ôk keuriting, iga bokir. Tinggi-tinggi 8000. Ijak u likot, ijak u keue, yurah pingan, ipajoh bu, balek-balek sabe. Geukheun lé ayah, jak jok bak beuet saboh bak dayah. Ék maju Islam. I teungku jangankan keuneuk seumeubeuet, meugeu-eu jih han selera. I teungku kuku bima pakai boh manok geujép han selera teugeue. Pakon bak rumoh sikula teuh taeu dosen-dosen uma ujeuen hadir teungku. Ujeuen, lam ujeuen geujak. Rupanya teungku meunoe, lôn jawaban jih ka lôn tu'oh. Lôn nyoe malam nyoe teungku, jangankan neuneuk mita ijazah kuliah atau ijazah SMA lôn, lôn SMP hana ijazah. Pakon? Hana kujak sikula. Lôn SMP hana kujak sikula. Neujak u gampông lôn, neujak tanyong, neujak tanyong bak guru-guru teuh SMP na kujak lôn. Meusi lôn, lôn na lôn jak sikula di SMP geumeungaku guru, 20 juta lôn bayeue keu droen. Kubina péng kupeusapat bak dakwah kujok droen. Hana kujak sikula lôn. Tapi lôn hana lôn jak sikula, rata rumoh sikula jiundang lôn. Padahai lôn hantom kuundang awak rumoh sikula keu rumoh lôn. Lam Maulud Barosa bak SMA 2 di Lhokseumawe lôn pidato. Alèh nyan bak Fakultas Al-Muslim di Matang lôn pidato lam Maulud Barosa. Lôn jiundang lé awak sikula. Lôn awak nyan hantom kuundang rumoh lôn. Watèe lôn jak bak kuliah, lôn kalon teuk, lôn kalon aneuk miet kuliah, uma geuthat gleh-gleh, geuthat ramé. Aneuk inong tari-tari dum bak kuliah. Oh, teuingat lôn patot keu dosen-dosen jeumot that jak mengajar. Ujeuen-ujeuen geujak. I kamoe bak dayah, jangankan ujeuen, reudôk bak dayah. Ban taeu teubalée syam, lagèe loudspeaker hi. Al-awamilu fin nahwi mi'atun, 8 thôn nyan jihafai. Soe nyang ka ilham? Nyang keujeuet uroe nyoe dak meudeh meunan. Dak meudeh meunyoe peureulée beumaju agama, ta-eu aneuk teuh nyang gleh-gleh, nyang tari-tari, Teungku, bék that takarat bak donya. Tacok jui, tapasoe lagée ureuëng keumawe bunoe, taboh eumpeuen beugét ngon ikab eungkot gét. Hi, tatiek keudeh bak ulée titi. Ui, keudeh u Seulimum. U Lamno, atau u Samalanga. Ideh Teungku takawe, nya, tatambang. Na meu-6 thon tatarek lé tiga takareuet, tatanyong bak aneuk miet kiban nyan. Biasa, Yah. Peue kitab ka kabeuet nyan? Mahli, Ayah. Oh. Na ureuëng lakée-lakée kah, ya? Hana, ya. Tiga lom ikab, jak lom aneuk. Kana meu-8 thon ideh, hui woe aneuk. Ayang, kiban nyan? Teungku jih, Ayah. Teungku toh, ya. Teungku nyang seumeubeuet-seumeubeuet lôn nyang glah 7 nyan. Ma pakon nyan? Jak lakée meukawen ngon lôn, ka ikab aneuk. Wah, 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 wah. Teuma treb that ikab goe ka 8 thon Teungku, ijih eungkot meunyoe meuhai ngon mangat treb ikab. Nyo. Eungkot bacé lam raya Teungku kon ban tatik kawe tiga maju jih. Salah-salah payah tacok cangguek, tapeugrôp-peugrôp ban teuboh nyan ilée, hék, ka sikhau uroe baru ikab. Ureuëng keumawe lam laôt nyang eungkot meuhai-meuhai Teungku nyan treb ikab. Meunyoe eungkot teumilang eungkot keurapée nyan payah ikab, payah theun tawot. Meunyoe lobak laôt payah tatheun rawée, payah tatheun macam-macam tu. Baru ikab. Alèh nyan bah ikab eungkot raya nyan kon khum ikab, tacok talambong ju kon. Khum ikab, tapeutheun lé. Itarek beuneung, hui baplueng jih, nyan ilakée beuneung. Geulantoe ikheun lé eungkot, toh beuneung biôk, jok ju. Peutheun lé lom, ikheun lom, beuneung lom hai, hu jok lom. Ah, meunan. Jadi suap treb keudeh, ka abéh beuneung-beuneung, na nyang modal maté lakée, lom hai beuneung. Hana lé beuneung, meunyoe hana beuneung, jeragen. Cok ikat jeragen, tiek jeragen. Ka ibaplueng-baplueng mata boh nyan ka leumoh hai siap, baru tatarik bacut-bacut. Ya, nyup payah tapraktek bak langbot Meulayu. Ha, kan? Nyang ureuëng keumawe. Nyoe beucocok ngon cerita malam nyoe. Cocok ngon podium. Ha. Nyoe neupeugah moto, moto tapeugah nyoe bot. Eungkot raya Teungku batée ka trok nyan, payah taphok, sab, tapeuék u ateueh. Nyan payah ikab. Na lagée nyang mangat ikab Teungku, bak binéh nyang bak ikat-ikat bot keunan bak idong nyan, bak TPI nyan, ban tatik ikab cit nyan suiek. Suiek nyan ék keumpeuen. Jih tatoh ék mantong pih jak jak teugom nyan. Ha, meunyoe meunan tanyoe keu lagée nyan tapeugah até, "Alhamdulillah, Teungku, sinyak lôn ka na ureuëng lakée, tamat SMP ka na ureuëng lakée." Pane ureuëng lakée, ureuëng sampoe rumoh suiek nyan. Ék keumpeuen. Nyang keujeuet maka nyang buet Tuhan. Jipayah ikab, hai ikab barangkaho. Meunyoe meunan ho aneuk inong. Keunoe eu. Hai. Sidroe aneuk inong Teungku bak HP ipeugét bak Facebook. Ituléh bak Facebook, "Bekerja di PT mencari cinta sejati." Ya, idakoh ya. Na nyang tuléh lom, "Bekerja di PT mencari ridha Allah." Ituléh lom, na ituléh lom kan, bak status pun ituléh. Mendambakan seorang suami yang bisa menjadi imam dalam hidupku, bisa membimbingku dunia dan akhirat. Eh, gentut. Nyan ata bak Facebook nyan, peue nyang ka ituléh nyan kon meudum nyan. Kon. Kon. Ituléh jeuet barangkapeue, "Aku hanya pulan, hanya pulan mukaku, tidak kunampakkan hanya untuk suamiku," meunan telepon lé gob, icok cit. Jadi kon nyan. Hanya fatamorgana sebagai lipstik mantong, ya, ituléh mantong kata-kata indah, hanya mencari ridha Allah. Eh, libug. Ladôm kan, aneuk inong. Watée buleuen puasa nyan iba HP bak seumayang tarawih, trok bak seumayang tarawih, göt lé seumayang jih foto ai selfie cret. Kirém teuh, "Nikmat banget sholat malam ini." Eh, punggong geuh. Ikamoe ka meudang-dang imum ipak likot hai keue, ameuk peugah-peugah nyan. Nyang nyan peugah, "Nikmat banget, ini baru pulang tarawih, nikmat banget. Terasa ibadat." Eh, libug. Ijih lakoe saleh, ka deungoe hai inong hai. Lakoe saleh hana geukeubah bak Facebook i Tuhan. Lakoe saleh geukeubah bak dayah. Inong salehah hana geukeubah bak Facebook i Tuhan. Geukeubah bak kubu bak dapur. Ijih lakoe saleh tée mugreb keu bak Facebook, lakoe saleh tée mugreb meuseujid. Lakoe saleh tée mugreb i meulasah. Nyan Isya di meulasah, suboh di meulasah. Nyan hai lakoe saleh tée mugreb. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teukeudi hana geujak seumayang i rumoh, ka siap. Nyan lakoe saleh ka siap. Keunong bajée tuluk beulangai, jakrong tuluk kanan. I rumoh gob, Teungku, i gob raya rumoh. Tanyoe hana peunteng raya that rumoh. Rumoh bantuan tsunami nyan. Kama 3 meter kali 3 meter seungoh, lheueh tapeuduek teumpat éh ngon lemari, pintoe hanjeuet buka, payah teubiet rot jeundela. I rumoh kan 700 siujong. Itanyoe 7 meter tabloe leubeh plastik, jipeugah keupalang mon lam bak tutong ié deh. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.